сиэртибэ. Биһиги театрга, театр сценатыгар дьон олоҕун, дьон санаатын Ол курдук, мин олоҕум ыкса театры кытары ситимнээх диэтэхпинэ, муннука сыыспатым буолуо. Ол курдук, мин олоҕум улахан аҥаара бу театрга анаммыта. Дьэ ол курдук мин өйбөр хатанан хаалбыт биир кэми кэпсээтэ. 1954 сыллаахха Саха театра үлэлии сырыттахпына, Саха театра дойдубут эбэр сүрэҕэ Москва куоракка эһиги улуу олоҥхобутун Улуруйар Ньургун Боотуру көрдөрөр чиэскэ тиксэр. Манна мин биир дойдулааҕым, убайым Баһылай Павлович Местников бу спектаклы туруорарга режиссерунан анаммыта. Эбиһи убайбынаан Баһылайдыын бу кэмҥэ элбэхтик даҕаны кэпсэтэн турардаахпыт. Баһылай Баһылайбыс Местников олоҥхо турарыгар туох баар сыратын, өйүн-санаатын ууран туран оҥорбута диэххэ. Кэлин бу спектакль дьон үрдүк биһирэбилин ылан, киэҥник биһиги сахалар олоҥхобутун киэҥ ыырга таһаарбыт. Кэлин Баһылай Баһылайыс доруобуйата кыайбакка кэбититтэн Ол да буоллар кини албан аата айаатар даҕаны үйэлэр тухары үйэтитиллиэҕэ диэн мин эрэнэбин. Мин кэлин көс театрыгар даҕаны үлэлээбит кэмнэрим бааллар. Онтон кэлин бу дойдубар айаҕа тахсан норуот театрын кытары эмиэ үлэлээбитим. Бу үлэлии сылдьаммын мин бэйэбэр элбэҕи арыйбыттар. Бу профессиональнай театр уонна норуот театра туох уратылаахтар? Профессиональнай театрга анал идэтийбит артистар хамнастаах артыыстаннар. Онтон бу норуот театрыгар бэйэтин баҕатынан үлэтин кэнниттэн бириэмэтин аттаран кэлэн дьоҥҥо туох эмит туһалааҕы, кэрэни аҕалыам этэ диэн кэлэр дьон. Онон биһиги бу норуот театрдарыгар улахан болҕомто уурбут. Бу үс атахтаах саха чолоох. Бу манна сытар. Биһиги норуоппут баар. Бу оһуордар чочуллан оҥорбуттарын курдук биһиги сахабыт фольклора үйэ хааһы уҥуордаан күн бүгүҥҥэ дылы биһиэхэ кэлэн турар. Бу тоҕо үс атахтаах? Тоҕо үс чыыһыла саха норуотун кытары тэҥҥэ батыһа сылдьар? Тоҕо олоҥхобутугар үс дойду баарый? Тоҕо саха үс куттааҕый? Бу барыта биһиги өбүгэлэрбититтэн кэлбит. Бу чороон чочуллан оҥорбутун курдук биһиги фольклорбут бу манна сытар. Биһиги бу чороон кэлэр кэнэҕэски ыччаппытыгар хайаатар даҕаны тиэрдиэхтээхпит. уонна үөрэтиэхтээхпит. Оччоҕуна биһиги норуот курдук үрдүк таһымҥа сылдьыахпыт. Мин олохпор элбэх үтүө доҕоттордоохпун. Мин хоһоон суруйан, холонон көрөр кэмнэрбэр олохпор улахан ытаһа буолбут дьоннордоохпун. Ол курдук Амматчык, Күннүк Урастыыр, Эллэй, Суорун Омолло уонна Сергей Васильев. Мин бу убайдарбыттан үөрэнэн, хоһоону хайдах хоһуйарга, хайдах суруйарга элбэххэ үөрэнним. Онон кинилэргэ мин махталым муҥура суох. Биһиги мэҥэлэр биир киэн туттар суруйааччылаахпыт. Кини туһунан бүгүн мин хоһоон аахтым. Иван Слепцов Арбита. Поэт олорбута. Таһыттан көрдөххө далбааттан дьалбаа дьүһүнүнэн аһыыр аска, таҥнар таҥаска кыһалҕаны тумнан, иһэ аччыктаан тулуппатаҕына турун тардан намыратар. Ким да киниэхэ тэҥнээх саха тылын тыыннаабатаҕа буолуо. Ким билиэй, баҕардар бэйэтэ тыл иччитэ буолуо. Оннук күүстээҕэ кини тыла, хоһооннорун хомууна, этэргэ кэлбит илбиһин тыла. Кылгас үйэтигэр муспут баайа биир хоппо илдьиркэй кумааҕы. Оннук олорбута бу тыл байанайа. Бүппэт түбүккэ ырыаҕа хоһооно. Тыһыынча 945 сылларга дылы мин нуотаны билбэт этим. Ол эрэн 1946 сылтан мин кыра-кырала үөрэтэн, мин ону-маны удумаҕалатар буолбутум. Ол курдук, суруйааччылар хоһоонноругар араас матыыптары айарга олорон көрөр. Онтон кэлин бэйэм хоһооннорбор эмиэ хоһоон хоһооннорбор матыып суруйан, һин да балачча ырыалар бааллар диэххэ. Биирдэ 1998 сыллаахха Доҕорум Баһылай Иванов бэрт хара. Бэрт үчүгэй тылы көтөҕөн турар. Үөскээ. Ото бу биһиги Майабыт туһунан, дойдубут туһунан тоҕо ырыа суоҕуй? Дьэ кырдьык даҕаны. Тоҕо биһиги Майабыт туһунан ырыа суоҕуй? Дьэ онтон ылата биһиги доҕорбунаан Баһылайдыын Эн хоһоонун суруй, мин матыыбын суруйуом диэн эбилэһэн тураммыт, үлэ чааһын кэнниттэн арыы тыаҕа олороммут байааннаах, тэтэлээттээх бу ырыабытын суруйан саҕалаабыт. Онтон бу ырыа бүтэн 1964 сыллаахха дьон дьүүлүгэр тахсыбыт. Ол дьон дьүүлүгэр тахсыбыт кэмэ эмиэ интэриэһинэй кэпсээн, кэпсээнтэн кэпсээн диэххэ Кэнсиэргэ арай кэлэммин олордохпуна арай биллэрээччи тахсан эттэ. Майа сайына толороллор Валерий уонна Сергей Попов. Мин ханна эрэ дьиктиргии санаатым уолаттар ырыа суруйбут буоллахтара дуу диэн. Дьэ онтон истибитим дьонум тахсан бу биһи Баһылайбына суруйбут ырыабын ыллаан биэрбиттэр. Дьэ мин суруйдум уонна дьэ. Бүтээтин кытары сыана ойоҕоһугар тиийбитим, дьэ уолаттарым куттаммыт баҕайы харахтарынан миигин көрөн тураллар. Ийээ, даҕаны, дьэ барыаны хантан ыллыыр? диэбиппин соһуйан бараннар, эйигиттэн. Төһө эрэ мөҕүллэбит диэн диэбиттии көрөн тураахтыыллар этэ. Дьэ мин уолаттарыттан мөхпөккөбүн хайҕаан бараммын, сарсыҥҥытыттан колхуостаахтар дьиэлэригэр миигин кытары бассаатын диэммин, уолаттарбын батыһыннара сылдьаммын ыллатар. Ити курдук бу ырыа дьон дьүүлүгэр тахсыбыта. Ити дойду дойдуга таптал диэн баар эбит. Доҕоттор, дойдуттан кэрэ биһиэхэ туох даҕаны суох. Онон доҕоттор, дойдубутун таптаа. Бэйэм дойду иһиргэр олорор эрдэххинэ хайтар дойдум кэрэтин үчүгэйин билээччим суох. Өссө даже туох курдук буолааччы. Дьэ, эн дойдуттан атын дойдулар ордук булуохтара дьэ хотоһунун, эн дьоҥҥут тэһэргээҕиттэн атын дойдулар дьоннор эһэргэлэр ордук булуо дии саныыгын. Ырыа суруллубут иэйиитэ дойдуну ахтыы буолуохтаах. Ол иһин түүлүн ырыа үчүгэй матыыптаах, куһаҕан матыыптаах буолбатах. Ис хоһооно төрөөбүт дойдуга таптал, төрөөбүт сиргэ-уокка таптал, дьоҥҥор-сэргэҕэр убаастабыл, таптал бэлиэтэ, ахтылҕан бэлиэтэ баар буолан быһыылаах билин особенно ыччат өттө ыллыыр. Матыыба наһаа балбааччы сахалы буолбатах. Хайдах сиэнчэрдиҥи оҕо сылдьан балбааччы буолбатах. Онон аныгы киһи дууһатын таарыйах этэ туох эрэ ритмнэ үөһэ аллара түһүүлэрдээх иннэ буолуон наада буолар. Мин инаа заказ биэрдим. Баҕла Кавровска. Онно мээнэ мелодиябын дьэ диэн ыллаан биэрэ-биэрэ онньо киһи бата. Эһиим истэн олордо, дьэ музыкальнай баҕайы киһи. Саҥыгар олох ырыатын дьиҥнээх билиҥҥи ылланан кудуһуйан аҕалбыт. Үс варианыгар. Киһи барахсан хараҕын сылама, кэпсэлгэ сылдьар кэриэс мөссүөнэ, үтүөҕэ тардыһар сүрэҕин сылааһа, өйүн-санаатын өркөн мөккүөнэ үйэттэн үйэҕэ бэриллэр буолан, үйэлэр быһыыта үрдээтэр үрдүүллэр. Сценаҕа көрсүөҕүн бүгүҥҥү биэчэр ыытааччытын Георгий Белоусовы. Үтүө киэһэнэн күндү Майа олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара, Бу сүрдээх үчүгэй култуура храмыгар кэлэн турар ытык-мааны көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү ахтыы киэһэ кыттыылаахтара бука барыгытыгар итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Саха бастакы көлүөнэ мелодистарыттан биирдэстэрэ, үгүс өрүттээх айар дьоҕурдаах артыыс, фольклорист, Саха СССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун уонна Майа сэлиэнньэтин бочуоттаах олохтооҕо, биһиги ытык киһибит Алексей Леонтьевич Попов төрөөбүтэ 100 сылыгар аналлаах бүгүҥҥү бу улахан үбүлүөйдээх дьоро киэһэҕэ кэлбиккитигэр өссө төгүл махтанан тураммыт эһигини эйиэхэ тэҥнээх дойду суох, мин төрөөбүт дойдум диэн ахтыы кэрэ киэһэтигэр ыҥырдахпыт буолуохтун. Оттон бүгүҥҥү киэһэни ити биллэрбиттэрин курдук иилээн-саҕалаан ыытыам мин Саха национальнай көрдөрөр иһинэрэ компания ыытааччыта Георгий Белоусов. Оттон баҕар соһуйдаххыт буолуо, бу тоҕо Георгий ыытан эрэ диэн. Оттон биир бэйэм бу култуура эйгэтигэр эмиэ буһан-хатан культураҕа сыһыаннаах дьону бу артыыстары да буоллун уонна биһиги саха норуотун ытыктыыр дьоннорун тустарынан сүрдээҕин сэҥээрэн сэргээн ааҕабын, билэбин, биэриилэрбэр сырдата сатыыбын. Оттон бу Алексей Леонтьевич курдук киһи биллэн турар мин аҕа саастаах дьонум ол курдук Марина Константиновна. Попова Эдьиий Марыына курдук дьон биһиэхэ төһөлөөх кэпсээн, ипсээн ааспыттара буолуой. Аны туран Саха театрын артыыстара эмиэ кинини олус үчүгэйдик ахталлар. Соторутааҕыта эрэ мин эһиги биир дойдулаах уолгут суруналыыс, биллэр суруналыыс Сэмэн Ермолаев эмиэ бу Алексей Леонтьевич туһунан наһаа үчүгэйдик истинник иһирэхтик миэхэ кэпсээн турардаах. Онон диэ онон биллэн турар майар буолбакка бүтүн Хаха сирин дьоно ханна баҕар тиийдиҥ биллэн турар хаамый бырааһынньыкпытыгар Майа сайына диэн ырыата суох ханна даҕаны хаһан да бырааһынньыкпыт ыытыллыбат. Онон миэхэ бу дьоро киэһэни ыытаҕын дуйбүттэригэр бэйэбэр чиэс, бочуот оҥостон бүгүн эһиэхэ ыалдьыттыы кэллим. Онон сөтөгүл махтал буолуохтун баргытыгар. Оттон тэрийээччилэр бу бүгүҥҥү дьоро киэһэни иилээн-саҕалаан тэрийээччилэр кинилэр былааннарынан бу маннык дьоро киэһэни хайаан даҕаны ахтыы аҥаардаах буолуохтаах онон хайда эрэ бу телевидениеҕэ ис сүрэхтэн диэн биэриини ыытар этиҥ онон кини билэр дьоно кинини кытта алтыспыт дьон манна сыанаҕа тахханнар кини туһунан ахтан ааһаллара олус үчүгэй буолуо этэ диэннэр эһи көрөргүт курдук бу наһаа үчүгэй миэхэ остуол уурбуттар уонна оттон манна мин холобур туһааннаах дьону ыҥыраммын манна аттыбар олордоммун кэпсэтиэҕим сөп оттон биллэн турар элбэх дьэ бу программа киэҥ хэп биллэн турар биһи билэбит кини хадатаа курдук үчүгэй ырыалары айан хаалларбытын ону бүгүн сорҕотун манна эмиэ иһитинэриэхпит. Сөп. Алексей Леонтьевич Попов Мэҥэ Хаҥалас култууратын устуоруйатыгар култуура таҥаратынан итиэннэ чаҕылыйар чолбон сулус курдук үйэлэргэ ааттаннын уонна ахтылыннын, онуоха ити бочуоттаах үрдүк аакка кини бары өттүнэн эппиэттэһэр. Мэҥэлэр эрэ буолбакка, саха куттаах дьоно-сэргэтэ бары сүгүрүйэр ытык киһилэрин ахтыытыттан иһиттэрэбит. Мин Майабын туохха да биэрбэппин. Майа мин үөрэммит, маҥнай үлэһит буолбут дойдум. Бу дойдуттан 10 сыл устата, чэ 14 сыл устата атын сирдэргэ үлэлии бара сылдьыбытым. Ол сылдьан билбитим Майа ахтылҕанын, төрөөбүт оройуонум ахтылҕанын. Киһи дойдутун, оройуонун иһигэр олорон кини үчүгэйин кэрэтин билбэт эбит. Өссө сороҕор кини курдук куһаҕан сир суоҕун курдук туттан-хаптан сылдьар буолаҕын. Оттон дьоҥҥуттан-сэргэҕиттэн тэлэһийэн сылдьаҥҥын кини үчүгэйин биирдэ билиэҥ. Мин оннук билбитим. Дьэ ол иэйиибин бу ырыаҕа биэрэ сатаабытым. Бу ырыа аныгы эдэр дьоҥҥо ананарын быһыытынан нууччалыытыҥы сиэнчэр 1964 сыллаахха Алексей Леонтьевич Майа сайына ырыата республика үрдүнэн хара айыллыаҕыттан уостан түспэт ырыа буолан дьолломмута, ону ааһан республика тас өттүгэр Россия эбэ хотун бөдөҥ куораттарыгар саха устудьуон оҕолоро таптаан ыллыыр ырыалара атын да омуктар эмиэ билэр ырыалара буолбута. Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Сардаана Осипова Майатааҕы Марина Константиновна Попова аатынан оҕо искусствотын оскуолатын народнай оркестра, салайааччы Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Василий Захаров, Кыдалык народнай үҥкүү ансаамбыла, уус-уран салайааччы Саха Республикатын култууратын туйгуна Александра Соловьева. Кинилэр толорууларыгар истиэҕиҥ Майа Сайына Енарина уонна биллэн турар ыллаһыахпытын бэһэп. Көрсүҥ. Сөрүдэл кэлери олеген аластан Самыдан ара быстах былыттан Майа сайына Перекетер Умехе Умнубат буоларбыт Бимаяны Ахтарбыт саныырбыт Арыгыбытын Хандаҕаны Ханытаныдааны Ахтарбыт саныырбыт Бимаяны Хандаҕаны Ханытаныдааны Ахтарбыт саныырбыт Бимаяны Олорор үлэлиир олус үчүгэй. Бит Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Сардана Осипова, Кыдалык народнай үҥкүү ансамбла, Марина Константиновна Попова аатынан оҕо искусствотын оскуолатын народнай оркестра. Алексей Леонтьевич сөбүлүүр суруйааччыларын хоһооннорун ааҕара. Истиэҕиҥ, күөгэйэр күннэрбэр хомуурунньукка киирбит суруйааччылар хоһооннорун матыып суруйан ырыа буолан көтүппүт хоһооннорун. Хоһоонноро эһиэхэ ааҕыахтара Добун дорҕоон, салайааччы Саха Республикатын култууратын туйгуна Галина Эвростова уонна Сайар уус-уран ааҕыы бөлөҕө, салайааччы Аграфена Зыкова. Ыллаатын эн нарын ырыаны, эн сырдык мичээргэр көрөбүн. Доҕоруом, долгуйдум даҕаны, күндэлэс халлаан күөх күлүмүн, онтон эн ырыаҕар истэбин, үрүйэ тыгыалыыр тыастарын. Дьоллоохпут диэбиттии тулабыт киэркэйэр. Дууһаттан долгуйуох үчүгэй, салгынныын минньигэс, дэлэгэй. Кырдьыбат аналлаах эдэр саас дойдута, муҥутуур сайдыылаах эйэ, дьол уйата. Доҕоруом, ырыанын кэпсээтиҥ, саргылаах сааскыбыт кэлбитин, күүскэ күүс, дьолго дьол этэрин, үлэҕэ кыайыыны биэрэрин, доҕоруом, ырыанан кэпсээтиҥ, эйэлээх олохпут кэрэтин. Коммунист партия салайар суолунан дьол-соргу бастыҥа түмүллэр. Аан бастаан аатырда бу улуу дойдуга космос үйэтин сайдыытын чыпчаала. Көлүйэ аттыгар хонууга сотору ньургуһун үүнүөҕэ, сотору муус баран Ленаҕа. эдэр уол илимнии киириэҕэ. Саас кэллэ, доҕоруом, эн ыллаа, саргылаах сааспытын айхаллаа. Уол хайдах трактор көрөнөн сир тиэрэ сылдьарын эн ыллаа, кыыс хайдах ол уолга үөрүүнэн көмөҕө барбытын эн ыллаа. Ыллаа туой эн сааскы ырыаҕын, сүрэҕи долгутар ырыаҕын. Дьулуурбут, дьоҕурбут баар кэрэ айыытын, иккиэммит сүрэҕин иэйиитин, эдэр саас төлөннөөх күүрүүтүн, көҥүлгэ көччүппүт киэн дойдубут туһугар, олохпут дьолугар, доҕоруом аныахха! Эһиги Мэҥэ Хаҥаластааҕы Добун Дорҕоон Сайар уус-уран ааҕыы бөлөхтөрө. Ол үчүгэйдик хоһооннор ааттар ол курдук Алексей Попов, Алексей Леонтьевич Попов ити эппитин курдук саха поэттарын хоһооннорун олус сөбүлээн ааҕара уонна оттон онно өссө сорох хоһооннорго ырыа айан турар. Онон эһиги билигин аҕай саха поэттарын суруйбут хоһооннорун иһиттигит. Сөп. Отон сүрдээх үчүгэй тэрээһин бүгүн буола турар. Сүрдээх хайдах курдук бу занавес аһыллыаҕыттан Дмитрий Осипов эдэр артыыс бу бүгүн биһиги сүрүн дьоруойбут Алексей Леонидович туһунан кэпсээбиттэн киһи долгуйда. Бу билигин оҕолор, ыччаттар хоһоон ааҕаларыттан биир бэйэм олорон эрэ социальнай ситимҥэ блогердыыр дии санаабытым, онтон хайда туттуннум хайда эрэ. Наһаа олох классическай, сүрдээх академическай улахан тэрээһин буола турар диэн мин Эп онон чэ уонна хас биирдии тахсыбыт киһиэхэ ытыс дохсун тыаһын билэхтиэххэйин доҕоттор. Иһин биир хайдаҕын да иһин бүгүн эдьэхэттэн үчүгэй үөрүүлээх буолла. Бу биир киһи олорон ааһар олоҕор 100 сыл иһигэр аата умнуллубакка бүгүн ыччатыгар кини аата аатын турара бу улахан үөрүүлээх түгэн. Онон ытыс дохсун тыаһын олох харыстаабакка биэрин. Чэ, Күндү көрөөччүлэр, истиҥ истээччилэр, Алексей Леонтьевичтыын эн-мин дэһэн алтыспыт, үлэлээбит киһи ахсаана муҥура суох. Биһиги олохпут сайдыыта кэрчик кэмнэринэн кээмэйдэнэр, киһи үлэлээбит-хамсаабыт үтүө түгэннэрэ умнулубаттыы дьон өйүгэр-санаатыгар хаалаллар. Истиэҕиҥ Алексей Леонтьевич туһунан ахтыыны 1970 1986 сыллардаахха оройуон култуура салаатын сэбиэдиссэйэ, СССР култуураҕа туйгуна, Бочуот знага орден кавалера, Саха Республикатын култуураҕа үтүөлээх үлэһитэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин уонна Хорообут нэһилиэгин бочуоттаах гражданина Дмитрий Дмитриевич Тихонов. Убастабыллаах тэрээһин кыттыылаахтара бука бары болҕомтобут экраҥҥа. Алексей Леонтьевич Попов Мэҥэ культуратыгар улаханы оҥорбут киһи. Мэҥэ культурата сайдарыгар улахан кылаатын киллэрбит киһи. Культура, Мэҥэ культурата кини культуратына сайынна диэ диэхпин баҕарабын. Иннинэ мин оскуолаҕа үөрэнэр кэммиттэн Төҥүлүгэ тиийбит сылбыттан билэбин. Ол аата 1956 сыллаахтан. Онно кини ыалдьар буолан театртан бириэмэни тохтоон дойдутугар баар этэ. Оччолорго даҕаны кини Бэйэ артыыстарга артыыс диэн дьоннор оччолорго муода оҕустар буолаллар этэ. Мээнэ дьоннор артыыс буолбаттар этэ. Инньэ гынан уонна кини бэйэтэ талаана бэрт буолан дьону тардар, угуйар күүстээх дьоҕурдаах киһи этэ. Саҥата кини улахана эмоциональная, күлэн-үөрэн, ыллаан-туойан. Онно кини ол Төгүрүк школатыгар художественный руководитель диэн штатка сылдьыбыт буолуохтаах. Аны ол бөһүөлэгигэр он культурнай массовай икки-үс чэкэ киһилээх хуору кини тэрийбитэ, иҥнээбитэ. кэпсэнэр. Оннук, ону кини мелодист быһыытынан эмиэ оччолорго хаҥа үлэлээн эрэр хаҥа мелодиялары нуораҕана иһин нуораҕана киһитэ диэн ким эрэ диэн ырыаны интернакка олорон байааннаах ыллыыр буолар этэ. Оннук дьоҥҥо оҕолорго сыһыана оҕону оҕо курдук Улахан дьон улахан дьон буолан, дьахтар эбит дьахтар курдук чэ булан кэпсэтэр кини оннук улахан эрудициялаах, культуралаах киһи этэ. Биһи саллаһан киниттэн оттон. Ол саас, 29 саастаах бар уонна культура управлениетыгар, оччолорго культура салаата диэн этэ, ЛСПЛКом салаатыгар эбириссинэн кэлэн Үлэ кими да билбэппин, ону Леонтьевы баар буолан Леонтьевы туһанан кини ыйан кэрдэн биэрэн, мин үлэбэр хамнаспар көмө бөҕө оҥорбут киһи, аны уоппускам кэллэ аны буоллаҕына холбуйуохха айылаах киһи культураны билэр киэмэҕин алаа төрдүттэн билэр, культура үлэһиттэрин барыларын аахтары билэр, иннинэн толбоон кининэн солбуйтарар этэ. Онно мин үлэбэр хамнаспар улаханнык көмөнү оҥорбут киһи кини. Онтон сүбэлэһии ол бу улахан боппуруостарга барытыгар Леонтьевы кытта сүбэлэһэн бу боппуруос хайдах буолуоҕай, ити культура сэбиэтин ыытыыга, дьүүллээһиҥҥэ, иннээһиҥҥэ өйбүт санаабыт биир буолан биэрбитэ. Оннук, онтон тахсан дэгини культура сэбиэтигэр жюрилии улахан кулууптарга жюрилии барааччы буолар этэ. Оннук, ону кинини билэллэрэ бэрт буолан, мээ оҥостото билиммит киһилэрэ буолла. Кини этэ оҕуон тугу эппитэ барыта быраап. Кини ким да кинини утары көрөр мөккүһэр кыахтара суох эбит. Оннук. Оннук биһигини кини специалистэргэ даҕаны сабыдыаллаах киһи этэ. Бары эдэр дьоннор кэллэхпит. Онно кини уопута бэрт буолан, олоххо уопута бэрт буолан, культураҕа уопута бэрт буолан биһиэхэ Ол аҕа табаарыспыт, эһэбит оҕонньорбут диэн буолар. Оҕонньор тугу этэр диэн буолар. Оннук. Итирдик кини ол онтон дьэ ол методист быһыытынан даҕаны культура дьыалатын билэр буолла. Тугу оҕолору ыйан кэрдэн биэрэн ону маны материал хомуйтаран иһиннээн Туох баар үлэни, культура үлэтин отчуоттааһын иһиннээһин барыта оҕонньор ыйытынан кэллэ. Оҕолор маны суруйун, онну маннык дааннайдары аҕалын, манныктар оҥоһуллуохтаахтар диэн ыйан кэрдэн баран барыта РДК үлэһиттэрэ кини хамаандатынан үлэлээбиттэрэ. Ол барыта миэхэ туһалаах салайар киһиэхэ буолар диэн. Онон Алексей Леонтьевич культураҕа улахан дьыаланы оҥорбут кэмэ аҕыс культуратыгар. Онон кини биһиги Элбэх көлүөнэ бу культура үлэһиттэрэ киниэхэ иитиллэн үөскээбит дьоммут дьиэ. Үлэни-хамнаһы билбит, культура үлэтин билбит дьоннор кинини сүрдээх ытыктыыбыт, убаастыыбыт, оҕонньорбут диэн убаастаан ааттыыбыт. Оннук өрүү да ааттаныаҕа. Леонтьевич Мэҥэ культурата культуратын таҥарата диэн ити мээнэ эппэтэҕим, ити бука үйэлэр тухары этиллиэн сөптөөх киһи дии саныыбын. Дьэ, ити курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун бочуоттаах гражданина Дмитрий Дмитриевич Тихонов олус үчүгэйдик ахтыы оҥордо. Оттон дьэ бүгүн бу саалаҕа олорор ытык-мааны ыалдьыттарбыт эмиэ Алексей Леонтьевиһы илэ көрбүт, кинилиин алтыспыт дьон бааллар. Онон кинилэр ахтыыларын биһиги эмиэ манна дьэ тутан олорон истиэххэйин. Иннэ диэн туран дьэ бу Алексей Леонтьевичтыын 70 сылларга бу оройуоннааҕы култуура дьиэтигэр бииргэ үлэлээбит үөлээннээҕин Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна култууратын туйгуна баһаалыста Раиса Иннокентьевна Винокурованы ыҥырабыт баһаалыста. Раиса Иннокентьевна бырааһынньыгынан Аха, уонна дьэ эн бу биһиги күндү киһибитин олох эн мин дэһэн өр кэмҥэ үлэлээбит киһи буоллаҕа диэн онно хаалса кыратык кэпсии түс эрэ. Бастан туран бу биир дойдулаахтарбын бүгүн бу хастыһы буолбутун кэннэ бу көрсө олорбуттан наһаа үөрэбин, долгуйабын. Аха. Мен онно Алексей Леонтьевичтан тыһынча хэтте оны хэтте тэһигэр аҕуон сыл хаҥата бииргэлээбит дом культуры буллаайым. Вот очолорго булана. Туохтан кыдьык олох сүрбак туха саха культуратын насырдаах корифейдары кытта бииргэ үлэлээбит эбиппин. Алексей Леонтьевич Попов, Прасковья Павловна Адамова уонна Валерий Ноевтын мына бииргэ үлэлээбиппит. Вот ол кэмҥэ уонна бириэмэнэ аҕаттык ыттым дигинэ тахсыбын буолуо этэ дигинэн онно буолан туох оччолорго сайды диэн биһи охон баран бырааттаах этибит Онно Алексей Леонтьевич Простой Павлович буоламмыт бары туох наһаа ширдик бэлэмнии бэлэмнэн биһи МКАС куоракка баран лауреат буолан кэлбиппит. Оччолорго нуойап буоллаа диэн ырыабытын бартын айан күүлээммит ырыа эдэрдэрбит буоллаччыларга. Риас Алексеевич Кулаковскай кэпсээнинэн Прасковья Павловна Аан аһылынна диэн спектакль оҥорбута. Дьонно биһиги оонньооччу буоллубут, оччолорго биһиги эдэрбит, барыта кытта ол спектакль народный театрга да кыттабын, кэнники народный буолла дии, театрга да кыттабын, хорга да сыанаҕа ылаан ол түспэппит буолла дии, туохтан ырых. Онно буоллаана ол спектакльга буоллаана Алексей Леонтьевич буолан Лөгөнтөй диэн баай батталлаах, кырыктаах баҕай баай киһини оонньоото. Кини ойоҕун мин оонньоотум, Мааса. Мааса наһаа. Ону буолан Алексей Леонтьевич миин этэр, мин ачылыан баҕарбат, ачылыгы наһаа эдэрбин. Хап-хатанырбын уһун баамаанньалаахпын, Ата олох көстөр. Биллэр. Ону буоллаана ким режиссерым Прасковья Хуах кинилэр оонньуур кыахтаах диэн Дьэ оонньоотубут. Үчүгэй бата испэктээкилгэ оонньоотубут. Алексей наһаа били урут бэйэтэ режиссердаабыт культура сүрдээх саха культурата искусствотыгар даҕаны туох да бэйэтэ сыһыаннаах саха тылын өһүгэр тылын өһүн туох да толору хаҥара билэр көрөр киһи буолла дии. Никогда биһи оонньуубутун наһаа үчүгэй этэ. Чэпчэки да киниэхэ кимиэхэ ыйан кэрдэн биэрэр буолла сүбэлээн биэрэр критикалиир да туох Тиммин маннык омуннаах оҕус буоламмын били оннук эпизод баар оннук кинини кыргыттаа истерикалыыбын ону киһибин дьиҥнээхтик кырбаан кэспитим. Оо, се. Олох оруолга киирэн. Олоххо киирэн хаалан баран онтон кэннигэр эһэмэлии баран наһаа киник кыммын оонньоон охсуоххун. Кыыллаах бата охсу. Итиннэ сөптө балыҥкалаан сөбөтүк үлэлиир этибит. Онно мына ол Ильяс Алексеевич кэлбитин эйдэ. Ол биһиги премьерабытыгар кэлэн, маны чугатык көрсүһүү боҕо буолан, спектакльбытын көрөн, биһи самодеятельность ол театрбыт махтанан, хайхаан, туох да үчүгэй бааты олох көрсүһүү баҕа буолбута. Чэ, ол да буоллар буоллана самодеятельностька кыттыы дьаха буолла. Кини эттиппиттэрин курдук, кини хоһоон этэрин, види гынарын, тугур гынарын, туох тынырыктык хайгы көрөтүм, батаһа диэн көрөтүм. Ханнык да били артыыстар бары үөрэх ылбыт дьоннор буллахтара дии, үөрэхтээх үөрэх хаба дьонно кэлэ оонньуур, туох да итэҕэһин кытта сөптүк куту, туох да сүһүттэн оонньуур да оонньуур олох тохтуур буоҕа да. Онтон ырыаларын буллаан дьол ырыаларын буллаан ырыаларын эмиэ билэбит хас да элбэх хайралардаах. Онтон майа сайынын майын сайыныгар була эппиттэр курдук сиэнти хоҕус матыыптаах диэн бэти билиннэр. Это биһи маны ыллаан боҕо бастаан. Ити ырыа була туох да кадик наһаа дойду саха киһитэ баты биле дойду туһунан ыллааһынна ырыалар сөбөкүн наһаа элбэҕи буттар диэн ол да иһин буолу да хата онто биһи студенты да бардахпын араатын оройуон оройун бар киһи баты билэр Оттон оннук этэ биһи олорунна менгер бары ылдыыбыт. Ити бу ырыаны май сайынан буллана туохтун наһаа элбэх мероприятие тутталлар вступительно туох дииллэри увертюра курдук тутталлар үҥкүүгэ да тутталлар ырыа туохха да тутталлар биирдиилээн ыллар арааһына ансамблы хордар туохтан ырыт буоллай майа сайыммыт туох бэйэтэ академическай туох курдук классик курдук буолан хаалар онтук гынан буоллана онтон мин буолла кэнники бэйэм үлэһит буолан баран эмиэ музыкальный үөрэҕи ылбытым онтон буоллана ансамблы били народный атын үөр ансамбллаатын талба диэн народный атын сугар эмиэ арчы дьыл хорга эмиэ салааччыбын хаммисыбын ону була кини ырыаларын биһири диэбит уонна була эйиэхэ тэҥнээх дойдум суох мин төрөөбүт дойдум диэн бүгүн тиэмэ ол кини оннук ырыалар ол ырыатыгар була биһиги. Эмиэ ыллаан буолла дии. Биһи аан дойду эмиэ эдэрдэргэ аан дойду батырламмытыр ки. Биһи биһи сылга хиннарыйа хеосуламыт эмиэ кынынсылаһыгар сылдьан да да дирэ ылламмыта. Киранамасы клип оҥорбуппут. Оны клип аныгы культураларга биэрбиппит. Онно иһин туттан көрүөхтэрэ бүгүн аны бүгүн ыллыр буолуохтаахтар. Вот не диэн туран туттуох билет. Спектакль бүттэ. Бу Аркадий Новиков Кини кини ол Лөгөнтөй ииппит уола этэ. Баай доктор буолбут. Аркадий Михайлович Новиков. Аҕатын өлөр хоспутайна хапта. Сөп, сөп. Дьэ бу бу ол кини Лөгөнтөй ойоҕо буолар бу. Ону буолана ону эмиэ биир Бу манны эн охсубутун кини кини Манны кырбыр буллам. Онно буолана бали уна ким ханныгар олла арыанyaатыр Простой Павловна кэргэнэ. Сааба Адамов. Аха таа бу турар. Кутуктага гон бу дебити. Сеп сеп сеп. Яны турамалана онно искахын бала ким диэн бар бу геройдербит эдербит Мааса диэн бар онно Махсын диэн. Мааса оруолу оонньоон бу бу олар Мария Дмитриевна бу. Ай, сеп сеп Бу олар бу эдер бу эдербит Алексей бу турар. Дере. Бу боллаана. Бу турар. Бу турар. Онно боллаана дьэ тохтур бу. А бу иппит турар бу бетин ол турар. Спектакльге. Спектакль, спектакль. Бу иппите Новиков. А иппит onun Новиков Анюк. Сөп. Моонньугун туттар маннык саҕалаах бааммытым. Моонньугаатым булла дии. Онтуйгин сабаарыгын. Суон була испит таҥас буолакытан холоон тахсаара диэн. Артыыс кистэлэҥэ. Эмиси бу тыбыһынньалаҥҥа быһыылаах чэйдии олорбут. Оннук эбит туох спектакль бииригэр. Дигинэ кэпсэтэххэ наһаа буотун ночи билэн бүттэ. Оннук ол гынан баран Ресернакенераттан Алексей Леонтьевич майгытыттан биир эмит түгэни этэ. Тохолобур кини хайда этэ? Хымнаҕас киһи дуу? Эмитер көрсөхөр хымнаҕас гынан баран Хин тугар строго этэ. Строго этэ, да требовательный этэ. Мен хаңа үлэ эдер болан аттарым оннук этэ Маттакын хомуйун диир. Манна видимо диир. Маттакын хомуна иначе сурабат шебаты билигир этигит. Онно онно антак гевтен даганы ылды хосолбуппут. Онно уола болча бу Борис төрөөбүт онно бу баахпын олорор эми ханнар Борис Борис аха вот ол Борис буллана мен чагыгын кеттеллаха кергенмин буллан Ленскайга ыппыттара ми прокуратура ол мин кэргэним онно кино остуолар бу Борис эмиэ следователь прокуратура хаалбыта онно баары Сөп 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 Борис Алексеевич эн кэргенин оннугар онну үлэлээн следователь прокуратура үлэлээн ана пенсия тахсыбыта бу тугута дөссө Оҕо бары хитимнээн иһэр Кэпсэни бириэмэ бу төһөнө бар кэпсэйбит. Онну кэлбит хомуйа бириэмэбит өгүм эбии телевизорга курдук өгүм буолан хаалла. Не диэн турамын оттон то дьаппыны киһи бу кыдьыктаҕын олох умнубат түгэннэр биэдэр сааспыт эбитэ да буолуо кини курдук олох үчүгэй тыллаах өстөөх культура сыһыаннаһа искусствоҕа культуратыгар сыһыаннаах музыкатыгар туох наһаа сыһыаннаах баай баай баҕатылаах өстөөх киһи биһиги тэҥҥэ үлэлээбиттэн мин наһаа тохтуун наһаа элбэҕи үөрэммитим ол да курдук кини ол ол быһыытынан үйэм тухары уонна туттубутум диэххэ сөп Наһаа үчүгэй. Сэрдэнэн Раисина Кэйсина махтанабыт. Оны бүгүн кэлэн Алексей Леонтьевич туһунан хаачыда ахтыыларыттан истэхтэн махтанабыт. Эйиэхэ айар үлэҕэр үүкэ түс күннэри баҕарабыт. Сеп? Саха Республикатын үөрэҕириитин уонна култууратын туйгуннара Раиса Накентьевна Винокурова. Алексей Леонтьевич Попов ырыалара Майа хоругар бигэтик киирэн ылланаллар. Биир кэмҥэ алтыһан үлэлээбит ырыаҕа уһуйааччы Нина Николаевна Васильева хорун репертуарыгар Алексей Попов ырыалара Герой Попов туһунан ырыа, Төрөөбүт кыраай туһунан ырыа, Тула өттүм тула хаар, Ханна көрдүм этэй мин, онтон да атын ырыалар уостан түспэккэ ылланаллар. Нина Николаевна Васильева аатынан Майатааҕы народнай хор толоруутугар Николай Тимофеев тылыгар, народ матыыбыгар ыччат ырыата. Салайааччы Саргылана Павлова. Күндү Курасыров тылыгар, народ мотивыгар, Виктор Птицын тупсаран оҥоруутугар сайын. Нина Николаевна Васильева атынан Майатааҕы народнай хор салайааччы Саргылана Павлова. Күндү доҕоттор, бу биһиги Нина Николаевна Васильева аатынан бу Майатааҕы хор ырыалары иһиттибит. Оттон Нина Николаевна Васильева уонна Алексей Леонтьевич Попов сүрдээх бииргэ өр кэмҥэ эн-мин дэһэн алтыһан үлэлээбит дьон буолаллар, доҕордуу этилэр. Онон Нина Николаевна Васильева Алексей Попову мэлдьи мин учууталым диэн ытыктаан ааттыыр этим. Онон бүгүн кини аатынан бу народнай хор толоруутугар биһиги сахалыы матыыптары иһиттибит. Ытыс дохсун тыаһа булуохтун өссө төгүл. Музыка дууһа сиэркилэтэ. Музыка киһи ис сиэрин, дууһатын. ыраастык иитэр, иэйиитин күүһүрдэр араҥаччыта, музыка дууһа үлэтэ, кут-сүр хомуһуннаах кистэлэҥэ. Алексей Леонтьевич музыкаҕа дууһатын биэрбит талааннаах элбэх ырыа матыыбын ааптара буолар. Майатааҕы Марина Константиновна Попова аатынан оҕо искусствотын оскуолатын народнай оркестра, салайааччы Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Василий Захаров. Эһиги болҕомтоҕутугар Сааскы вальс. Майатааҕы Марина Константиновна Попова аатынан оҕо искусствотын оскуолатын народнай оркестра салайааччы Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Василий Захаров. Олоҥхоҕо киэҥ улаҕалаах, көтүүлээх, дириҥ философиялаах айымньыга саха норуотун олоҕун баай историята, майгыта-сигилитэ, кэрэни кэрэхсии көрөр уратыта, дьоҥҥо-сэргэҕэ сыһыана түмүллэн көстөр. Алексей Леонтьевич олоҥхо туһунан тугу саныырын, толкуйдуурун хаһыакка элбэхтик суруйан турар. Ол курдук Алексей Леонтьевич Москва куоракка ыытыллыбыт Бүтүн Россиятааҕы тыа сирин уус-уран самоеятельноһын көрүүтүгэр Ньургун Боотур олоҥхоттон Сорук Боллур ырыатын толорон хомоҕой тылынан, кэрэ чуор куолаһынан көрөөччүлэри сөхтөрбүтэ. Саха ырыатын тойугун Улуу Москва куоракка биир бастакынан тыа сириттэн, Мэҥэ Хаҥаластан, киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт дьоннортон биирдэстэрэ буолар. Ол да иһин Саха государственнай театрыгар Ньургун Боотур олоҥхо операны иккистээн саҥалыы туруорууга Алексей Леонтьевич артыыһынан үлэҕэ ылыллыбыта уонна олоҥхону, ырыаны-тойугу оҕо эрдэҕиттэн иҥэриммит буолан айымньылаахтык үлэлээн барбыта. Ол курдук Алексей Леонтьевич Ньургун Боотур олоҥхоҕо Үрүҥ Уолан уонна Сорук Боллур уол оруолларын умсугутуулаахтык оонньообута. Былатын Ойуунускай Ньургун Боотур олоҥхотуттан Үрүҥ Уолан бухатыыр ырыата толорор олоҥхоһут Дархан этээччи, Саха Республикатын култууратын туйгуна Виталий Никифоров. Дьулусханнаах дьулумаан халлаан дьураатыгар турүлүүбүт Дьулусхан сүбүө сүүрүк дьураа хараттаах Дьулуруйар Ньургун Боотуру бургу оҕуй баран ордуутугар оҕолорун кытта оттоттоохтук олорбот киһи буолла, аал уотар алаһа бараан дьиэтигэр ас диэни айарбат буолла. Үөһээ өттүбүттэн үргүөр үргүөрэ, аллараа өттүбүттэн аргыар аргыара чугаһаата улун чуҥнуур буолла эппит тыла этиҥ буоларын саҥарбыт саҥата сата буоларын кэтээ-кэтээ кэлэ быраһатаата. Көхсүттэн тэһииннээх күнэр көҥүл күндү күөлүгэр аҕаһыттан тэһииннээх ахтар ыйман араҕас түөстээх алтан далбарайа алда бээлээх татыйык чыычааҕа аҕыс былас суһуохтаах айтылын куобарахсан астаабыт аспын абааһы көрөн аһаабат буоллаҕа дуу туохтан тиһиргэн турулуру дьиэгиниэр буоллаҕай оҕуй бараан ордуутугар оттохтоохтук олорбот киһи буолла диэн кыыс оҕурахсан кыбыста быһыытыйда хаата санаата ханньан ырытта Үс хонон баран үс үүт күнүннэн көстөрүмэччи малаттаах үрүҥ уолун омургу дьиэтин таһыгар дьиэгинийэн тахсан баран убайын диэки уоттаах соҕустук утары көрөн баран саҥа аллайан сандаа көмүстииһэ туртаҥныы-туртаҥныы туойа турбут эбитэ үһү. Диэн амтаннаах соҕустук аҕыйах тылы эттэҕэ. Олоҥхоһут Дархан этээччи, Саха Республикатын культуратын туйгуна Виталий Никифоров. Алексей Леонтьевич саха норуотун уус-уран айымньыларын, фольклорун хомуйсубут, пропагандалаабыт, мэҥэлэртэн биир бастакынан буолар. Кини олоҕо, айар үлэтэ барыта бүүс-бүтүннүү төрөөбүт омугун култууратын, өйүн-санаатын байытыыга анаммыта. Майдааҕы Дьиэрэй фольклорнай бөлөх солистарын Мария Иванова, Светлана Никитина, Лука Туприн аатынан бириэмийэ хаһаайына, импровизатор-хомусист Игорь Игнатьев толорууларыгар хомуска дьүһүйүү. Дьиэрэй фольклорга бөлөх Мария Иванова, Светлана Никитина уонна Лука Туприна атынан бириэмийэ хаһаайына импровизатор-хомусчут Игорь Игнатьев. Алексей Леонтьевич олох эдэр сааһыттан Майаҕа култуура дьиэтигэр тэриллибит уус-уран самодеятельность ыытар араас кэнсиэрдэргэ, испиктээкиллэргэ, көргө-нарга барытыгар актыыбынайдык кыттара. СССР народнай артыыстарын Дмитрий Ходуловы, Василий Местниковы, РСФСР народнай артыыһын Афанасий Петровы кытта ыкса алтыһан театральнай искусствоны таптыырга үөрэммитэ, үрдүк культураны тэнитэргэ оҕо эрдэҕиттэн уһуйуллубута. Дьокуускай куоракка 1946-48 сылларга Саха театральнай студиятыгар үөрэммитэ, Майаҕа режиссерынан ананан кэлэн хайыы-үйэ театр, сыана олоҕун, артыыс, режиссер үлэтин билбит, уонтан тахса сылларга Саха, Үөһээ Бүлүү драматическай театрдарга үлэлээбит уопуттаах киһи кэлбитэ. Кэлээт, саҥа пьеса туруораары коллектив сүүмэрдээн барбыта. Бүгүн манна оччолорго сүүрбэччэлээх кыыс коллективка киирэн артыыс үрдүк аатын ылбыта, Алексей Леонтьевич үөрэнээччитэ буолбута. Ааспыты ахтан ыларга, кэпсэтиигэ ыҥырабыт Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитин Мария Дмитриевна Лукинаны көрсүҥ. Мария Дмитриевна, үтүө киэһэ буолуохтун. Баһаалыста, микрофоммун ыл. Үтүө киэһэ. Чэ, оттон эн бүгүн Алексей Леонтьевич туһунан тугу ахтан санаан ааһыаҥ этэй? Үтүө киэһэннэн күндү көрөөччүлэр. Онтон киһи холобура элбэҕи кэпсээн, ипсээн баҕарар буолла. Ол күнэн баран били этэргэ хааччах. Онон олох кып-кылгастык этэн аһарым. Туох Алексей Леонтьевич биһиги соседтыы олорор этибит. Ону буоллаҕына кини туох мин эбэм Лукина Пелагея Елисеевна, эдьиийим Зоя Николаевна Лукина уонна убайым Игнатьев Семен Петрович бу Алексей Леонтьевич артыыстара этилэр. Ол иһин дьэ кини бу киниэхэ эмиэ туох эрэ баар буолуо диэн олох ыҥыран ылбыта. Уонна олох өйдүүбүн бу 68 сыллаахха, 69 сылларга кини туох испэктээкил аразы туруоран барбыта. Уонна ол оннуттан били эдэр кыыс оруола баарын сразу миэхэ бэртэлээн испитэ. Оччолорго буоллаҕына туох икки одноактнай уонна икки многоактнай спектакль хайаан да режиссер туруоруохтаах. Онтон дьэ кини будук бииртэн биир үчүгэй баай спектакльдэр таһааран иһэр. Онно мин маннайгы сүрэхтэним была Николай Якутскайга Арапас оруола. Сөп. Онтон буллаана туох Сэмэнчиги буллаана Николай Оконешников Никитин фамилията оонньообута. Онтон буллаана ити Марина Раиса кэпсээбит эти. Ону биһиги самодеятельнай артистарбыт. Ону буллаана туохха бу сценаҕа Сэмэн суох, Сэмэнчик суоҕуна туохтар бандьыттар кэлэллэр. Ол бандьыттар кэллэрэр убайым ол Семен Петрович Игнатьев бандьыт тойоно. Киирэн баран кэргэн ханна баар иһин дии ыйыта. Уонна оҕуста миигин. Ол охсубута мин бу диэки турабын уонна тинэ сценаҕа төкүнүс гына хаалла. Ону буоллаҕына зрителлэр «Оо, өлөрдө, сиэтэ» дии-дииллэр. Өссө манна инники олорооччулар икки киһи ойон турдулар. Уонна манна таһааран үөһэ миигин анньан кэбистилэр. Онтон били бандьыттарым ол били туохтаатыбыт диэн да таххан бардылар. Онтон киэһэ спектакль кэттим барыбытын хаалларда. Ол хаалларан баран сыанаҕа киһи маннык охуохтаах диэн. Киһи маннык бэйэт охсорун таһынан өссө охтор балаан диэн. Оны эн охторгор эмиэ көрүөхтээх ону мээчик курдук тоҕонно Абырабан хааллын диye. Диye диэн холобура үөрэппитэ. Оны була сүбэлиир буолла дии. Уонна кини саамай үчүгэйэ уонна туга диэн биһим эмиэ таахыллыбыт да хоһоону билэ оскуолаҕа курдук ааҕар буоллахпыт дии. Оны буоллаана манан туруорар аахтарар уонна бэйэтэ ол хаамай кэнники эрээк манна ортоку олорор онтон кэнники эрээккэ барар уонна дьэ эн миэхэ бу тыллары эт диир холобура туох диир мин бүгүн хойутаан кэлиэм диир ол ону буоллаа мин дьэ мин бүгүн хойутаан кэлиэм диэн этэн була түгэххэ иһиттим диир хоох итинник эппэккин диир эн посыллы ыыт диир ол посыл ыыппытын миэхэ кэлиэхтээх ону эн тоҕо хаһыытаан саҥараҕын Дьиэҕэр инньэ диигин дуо, киэһэ хойутаан кэлэм диэҥҥин маргыытаан баран таххаан дуо диир. Ону ол диэн дьэ аргыый аҕай зритель вниманиетын Бу инньэ диир. Оннук үөрэтэн, оттон билим эдэр молодежный фестивальга кини Амма Аччыгыйа туох арай тыыннаах болдун диэнинэн туох фестивальга миигин кытыннарбыта. Туох да олох буолуон балтараа ый инниттэн быһа репетициялаабыт отон киирэммин онно лауреат буолан таҕыстым. Ол кини тыл күүһэ күү баар диэн тыл күүһүнэн биһигини барыбытын ордук үөрэтэр этэ. Наһаа үчүгэйдик олох этэргэ дылы олох тугунан да сыаналаммат улахан сүбэни эппит эбитчэ. Оттон оннук аха. Тылы баһылыырга, тылы дьоҥҥо тириэрдэргэ хайдах көрөөччүгэ тиийэр гына. Бу холобура ким Алексей Леонтьевич уонна ким Прасковья Павловна Адамова. Просто олох манна элбэх артистары Биримэни Прасковья Павловна икки-үскэ тиийэ артистар. Оруол былдьаһыыта кини ылла, кини оонньоото, киниэхэ биэрдэгин диэн боҕото буолар этэ. Олору барыларын кинэ тиник үөрэтэллэр этэ. Ким боллаан олох Саавалыын, Сава Алексеевичтыын грими, гини хайдах туттарга, биһаччыларга грим да диэни манна билбэт этим буолла дии. Ону була Москваттан бурдук тохтотон аҕалан иҥиннээн биһитиини барыбына онно үөрэтэн элбэх оскуоланы барбыппыт. Ону боллааны манна Виктор Спиридонович Шарин ба артыыс олох туохтуоҕа өттүрдии гын тылларбын элбэххэ үөрэммиппит. Сөп, онон дьэ онон Мария Дмитриевна биллэн турар ол Алексей Леонтьевич сүбэтин аматынан кэнники бу айар үлэҕэр туһанан дьарыктаҕын Оннук. Оннук. Күн бүгүҥҥэ дылы билигин үһүс оскуола туохха умсуха диэн драм коллективтаахпын, кружоктаахпын. Олору эмиэтэн үөрэтэ сатыыбын. Туохтааммын били учууталларым үөрэхтэринэн. Сөп, онон Мария Дмитриевна бүгүн кэлэн олус үчүгэйдик истинник иһирэхтик ахтыбыккар эйиэхэ барҕа махтал буолуохтун. Эйиэхэ эмиэ махтал билбитэр. Онон манна түгэнинэн туһанан бар дьоммор туохтуом этэ. Киһи олорбут олоҕун, үлэлээбит үлэтин, алтыһан ааспыт дьоннорун сааһырдаан аайы сүрдээх күндүтүк, сүрдээх иһирэхтик саныыгын. Ол онно бу миигин 1970 сыллаахха маннык кыыс баар диэн үлэһит баар диэн Алексей Леонтьевич миигин бу РДК-ҕа үлэҕэ аҕалбыта. Оччолорго буолла ким культура начальнигынан, отдел начальнигынан Петров Николай Федорович диэн үлэлиир этэ. Ол онно киниэхэ миигин сиэтэн киллэрэн бу кыыһы автоклуб сэбиэдиссэйинэн ылыахха диэн агит бригадаҕа үлэҕэ ылларбыта. Онтон ылата мин ол дьиэттэн таххыбакка үөһэттэн тахха сыл үлэлээн кэллим. Ол иһин бу Алексей Леонтьевичпэр улаханнык наһаа махтанабын. Кини миигин таба көрөн, манна үйэм сааһым тухары барыта бу дьонум туһугар, бар дьонум тапталлаах майым туһугар диэн үлэлээх хамсаан кэллэҕим дии. Наһаа үчүгэй. Дьэ, онон дьэ, Мария Дмитриевна эйиэхэ инникитин доруобуйаны, ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна чахчы даҕаны бу сүрдээх үтүөгэ киһини кытта алтыһан ааспыткын бүгүн кэпсээтин. Уонна эн олоххор олох улахан суолталаах киһи эбит. Олор үлэһит оҥорбут киһи эбит. Чэ, эп да. Онон дьэ Өссө үлэһит оҥорорун таһынан хөп Бу кэргэмминээн манна ырдыкаал үлэһит дьоммут билсибиппит таансыга. Онно мин свадьбабын ырдыкаалар бары оҥорбуттара. Ону Леонтьевич, Алексей Леонтьевич Попов алгыстаабыта. Ой. Ол алгыһа туолан да биһи биэһэнтэн тахаһыл бииргэ олорон кэллибит. Наһаа үчүгэй дии. Наһаа үчүгэй. Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Мария Дмитриевна Лукина ытыс дохсун кыһаталаттар. Дьэ, курдук истиҥ наһаа үчүгэй көрсүһүүлэр онон Алексей Леонтьевиһи ахталларыгар бары олох харахтара умайан, наһаа ис сүрэхтэриттэн ахталлара киһи көрөн үөрэр сүргэтэ көтөҕүллэр. Алексей Леонтьевич улууспутугар уус-уран самодеятельность сайдыытыгар үтүөтэ үгүс. Нэһилиэктэр кулууптарын үлэлэригэр көмөлөһөн элбэх сыратын биэрбитэ. Режиссер үгүс ырыа ааптардарын быһыытынан биллибитэ. Бэйэтэ айылҕаттан айдарыылаах, кэрэ чуор куоластаах ырыаһыт саха ырыатын тойугун улуу Москва куоракка биир бастакынан тыа сириттэн, Мэҥэ Хаҥаластан киэҥ эйгэҕэ таһаарбыт дьоннортон биирдэстэрэ буолар. Кэпсэтиигэ ыҥырабын кини үөрэнээччитин, бииргэ алтыспыт киһитин, Саха Республикатын култууратын туйгуна Афанасий Никифорович Протодьяконовы. Дьэ, бу ырыаны эт-хаан өттүнэн баһылаабыт, үрдүк чуор күүстээх умсугутуулаах талааннаах ырыаһыты. Афанасий Никифорович үтүө киэһэнэн баһаалыста дьэ микрофон ылан кэбис уонна Алексей Леонтьевич туһунан дьэ аҕыйах тылла баһаалыста кылгас бириэмэҕэ этэн аһар эрэ. Алексей Леонтьевич биһи Төҥүлүгэ үөрэнэ сырыттахпына кини воспитатель этэ. Онно оскуолаҕа уһун переменаҕа сахалыы дьону ыллаталлар этэ. Онно сорук боллуру үөрэтэн ыллаабыппар, онто ылата дьэ миигин үөрэтэн хайдах сыанаҕа таххары, хайдах тыынары, хайдах тардары барытын үөрэтэн миигин тойуксут оҥорбута. Онон Алексей Леонтьевич миэхэ улахан үтүөлээх. Мин кини курдук талааннаах киһиэхэ эрчиллибэтэҕим буоллар маннык туохха Москванан Магаданынан сылдьыбат этим. Кини куруук соҕуруу бардахпына Алхаан ыытар уонна кэллэхпинэ мин киниэхэ сылдьан отчуот оҥоробун. Ону отчуот оҥорботохпуна мөҕөр кэнники сырыттахпына. Онон Алексей Леонтьевич хайаан даҕаны миигин ыытар уонна үөһэ дабатар эрэ сыаллаах этэ. Уонна тугу күһэтиэхпиний? Мэҥэҕэ тойуксуттар элбэхтэр гынан баран миигин талан ылбыта. Ол талан дьэ такайан улуу Москва куоратынан иһин ыллааммын баччаа диэри кэллэҕим дии. Үчүгэй. Отонун бачча тойуксуту ыҥыран бараммыт хайаан да тойук истэрбит буолуо Афанасий Никифорович. Кыайабыт туһуохтун. Эдик олох кыайар улуктаахха. Чэ көрсүн доҕоттор. Афанасий Никифорович Протодьяконов. Хаһалыһын тиэрибин хаһаайытаннар харахамын таһаҕаннар хаһытатар хаһыатаннар. Түһүнүөхтээх түһүмэттэн таһалаһа туттаран хараҥа хаһыаттар хаалбат култараммын төрөөбүт иһинэ буорбар эһэтэһэҥҥэ эргиллэн кэһэтим Уһуордаах уһулуһубаларын нэһилиэк финастарын уһутарын күн көрсөр мустаһуйсар күрэһэннэ күннэһэрин Барҕа махтал буолуохтун наһаа үчүгэй өссө төгүл эһиннигитиэргэ Афанасий Никифорович олох куоҕа сымаана эбит тыын олох уһун эбит билигин даҕаны онон эн эттиҥ дии билигин аҕай Алексей Леонтьевич бу тойуктуурун истэммин бу уһуйуллубутум диэн. То кини эйиэхэ хайдах өйдөнөн өйдөнөн хаалбыта? Кини бэйэтэ тойуктуутар эрэ. Хайдах Ото киирбэт таххарбар түүҥҥүн ыларбар иннэ барытыгар үөрэппит киһи. Уонна аны хайдах тардыахтаахпын туоҕу мээнэ бысталаан ыллаама этэ. Ити бүгүн эрдэ бары бысталаан ыллылар, ол сыыһа сыыйан ылыахтааххын диэн. Оннугу тутуһуннарбыта. Сөп дьэ барҕа махтал бүгүн кэлэн Алексей Леонтьевич туһунан наһаа үчүгэй истиҥ иһирэх ахтыы оҥорбута махтанабыт. Саха Республикатын култууратын туйгуна Афанасий Никифорович Протодьяконов доҕоттор. Барҕа махтал. Фольклору үрдүк таһымҥа таһаарбыт, тарҕаппыт Алексей Леонтьевич үөрэҕинэн чабырҕахта истиэҕин хэптэ. Кини эмиэ бу ыччаты чабырҕахха үөрэппитэ, култуура уонна спорт эстафетатын уус-уран самодеятельноһын кэнсиэрин хас да төгүллээх лауреаттара, Бүтэйдээх нэһилиэгин дьүөгэлиилэр чабырҕахсыттар бөлөхтөрө. Салайааччы Анастасия Матвеева. Пожалуйста. Күммүтэни киирдэ, үлэ бүттэ, үлэ бүттэ, үлэ бүттэ. Дьээрэ! Барыахтаахтар, барыахтара, барбыттар, бардынар, кэлиэхтаахтар, кэлиэхтэрэ, кэлбиттэр, кэлиннэр, һыдьыахтаахтар, һыдьыбыттар, сылдьыбыттар, ырытыннар, оҥоруохтаахтар, оҥоруохтара, оҥорбуттар, оҥордунар, үлэлиэхтээхтэр, үлэлиэхтэрэ, үлэлээбиттэр, үлэлээбиттэр, барыахтаахтар диэбиттэр да барбатахтар, кэлиэхтээхтэр диэбиттэр да кэлбэтэхтэр, һыдьыахтаахтар диэбиттэр да һыдьыбатахтар, этиэхтээхтэр диэбиттэр да эппэтэхтэр, оҥоруохтаахтар диэбиттэр да оҥорботохтор, үлэлиэхтээхтэр диэбиттэр үлэлээбэтэхтэр. Тоҕо? Тоҕо да? Оттон хойутаабыттар дии. Хойутаатым, хойутаата, хойутаатылар диэн барды. Кини хойутаабыт, кинилэр эмиэ хойутаабыттар, Андраҥалар хойутаабыттар, Бэтэрээҥҥэ хойутаабыттар, Үөдүрэһэҥҥэ хойутаабыттар, Бүлдүгүнэ хойуут диэбиттэр. Сүргэ хойутаабыт, Биргээһэ хойутаабыт, дьыалата хойутаабыт, дьыала хойут буолбут. Онон! Онтон хойутаан хомуммута, хойутаан өйдөөбүттэр, хойутаан хаалбыттар. Хойута хойут буолар да сатаабыта даҕаны да хойутаабыта биллэн барбыт. Хойутаата диэн телевизор бу хойутаата диэн телевизор интернети бараабыт хойутаата диэн хаһыакка тахсыбыт. Оо, телеграмма баар ити. Контакка не баар. Хойутаабыккын! Барыахтаахтар диэбиттэрэ да барбатахтар. Кэлиэхтээхтэр диэбиттэрэ да кэлбэтэхтэр. Көрүөхтээхтэр диэбиттэрэ да көрбөтөхтөр. Уол көрдүн ээ. Көрдүн. Барыахтаахтар диэбиттэринэ, барыахтаахтар диэбиттэринэ, үлэлиэхтээхтэр диэбиттэринэ. Үлэ үүнэр сайдар суол. Үлэбит сайдабыт. Сахам дьоно. Үлэтэн ордук үөрүү үлэтэн ордук кэрэ билбэтэҕим, көрбөтөҕүм, көрбөтөҕүм. Үлэтэн эрэ үрдүк үлэтэн эрэ үрдүк өрөгөй баара буолуо дуо? Үлэтэн эрэ үрдүк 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 дьол Билбэппин көрбөппүн. 1945 сыллаахха бэс ыйын бэһис күнүгэр Алексей Леонтьевич 1941 1945 Аҕа дойду Улуу сэриитин сылларыгар килбиэннээх үлэтин иһин мэтээлинэн наҕараадаланар. Кини ырыа мелодиятын айааччы быһыытынан эмиэ ити кэмтэн ыла биллэн-көстөн барбыта. Илья Винокуров чаҕылҕан тылыгар Герой туһунан ырыа диэн ырыа мелодиятын аан бастаан айбыта. Ити ырыа сахалартан аан бастаан Советский Союз геройун үрдүк аатын ылбыт биир дойдулаахпыт Федор Кузьмич Попов сырдык кэриэһигэр анаммыт очолорго бастакы ырыата. Ити кэмтэн ыла бу ырыа киэҥник тэрийэн, билиҥҥэ диэри дьон таптаан ыллыыр ырыата буолла. Чэйиҥ манна кэлбит саалаҕа олорор дьоммутун бары бииргэ күргүөмүнэн герой туһунан ырыабытын ыллыырга ыҥырабыт. Ырыаны таһаараллар Тараҕай нэһилиэгиттэн квартет салайааччы Елена Александрова. Арда кэнсиэр салайааччы Елена Александрова. Наһаа үчүгэй оттон биһиги аҕа дойдуга олохторун толугурбут саха буойуттарыгар анаммыт Илья Дорофеевич Винокуров чаҕылҕан хоһоонугар Днепр тымныы долгуннарын еттон бу Герой Попов туһунан ырыаны бары ыллыыбыт, бары ол гынан Хорох үгүс киһи билбэтэ буолуо. Бу Алексей Леонтьевич Попов мелодията диэн. Бу холобур маны киэҥник өссө хардыгыах наада. Биһи холобур Майа Хайына диэн ырыанын биһи билэбит Алексей Попову. Онтон өссө бу хайдахтаах курдук улахан күүстээх ырыаны өссө кини айбытын киэҥ эйгэҕэ өссө сүрдэх хардыгыахха диэханыгын. Бынна билэн турар дойдулаахтар бары билэҕит, тэбис тэҥҥэ ыллаһаргын көрөбүт, үөрэбит. Ол гынан баран дьэ бу Чахчы эдьиий Марыына холобур ылбыыр этэ бу ырыаны. Ону мин бу Алексей Леонтьевич ырыата буолуо диэн хайдах эрэ өйдөөбөккө хаалбытым. Бүгүн истэммин сөҕөн үөрэн ахта олоробун. Сен онон дьэ наһаа үөрүөҕэ таһынан биэриэххэ сөп. Алексей Леонтьевич бэйэтэ кэпсииринэн отучча ырыаны суруйан хаалларбыт. Ол ырыаларыттан 21 сүүйэҕэ өссө биир ырыата иккис тыын ылан ыллана сылдьар. Илья Винокуров чаҕылҕан тылларыгар Төрөөбүт кыраай туһунан ырыа. Бу ырыа олус сырдык тыыннаах, мажорнай тутуллаах, киһи эрэ өрө көтөҕүллэн ыллыыр ырыата. Ол кэрэтин көрөн туран олус үөрэн туойдум, эйиэхэ тэҥнээх дойду суох, мин төрөөбүт дойдум. Төрөөбүт кыраай туһунан ырыа толорор Сыккыс ветераннар ансамбллара, салайааччы Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ Сардаана Осипова. Алексей Леонидович Попов мелодия суруллубут төрөөбүт край туһунан ырыаны иһиттибит. Сыккыс ветераннар ансамбллара салайааччы Сардана Осипова. Баяҥҥа доҕуһуоллаата Данил Алексеев. 1906 сылга диэри оройуоҥҥа уус-уран самодеятельность сүрүннээн драматическай, хоровой жанрдарынан дьарыктанара. Ити сүрүн төрүөтүнэн оройуоҥҥа үҥкүүгэ идэтийбит специалист суоҕуттан этэ. Оройуоҥҥа үҥкүү жанра сайдыбыт кэминэн 1957 1970 сыллар буолаллар. 1957 сылтан саҕалаан республикаҕа ыччат фестиваллара, араас көрүүлэр ыытыллыбыттара. Үөрэҕин бүтэрэн кэлбит Василий Винокуров 1978 сыллаахха үҥкүү коллективын тэрийэн, ыччаты уонна оскуола оҕолорун эстетическэй иитиигэ, төрөөбүт норуотун уонна атын бырааттыы хаан-уруу норуоттар нарын сиэдэрэй искусстволарын киэҥник пропагандалааһыҥҥа бырааттыы норуоттар искусстволара хардарыта. байытыһыыга көдьүүстээх кылааты киллэрдэ. Итинэн төрөөбүт норуотун үҥкүүтүн профессиональнай таһымҥа көтөҕүүгэ олук уурда. Саҥа үөрэҕи бүтэрэн кэлбит специалист, үҥкүүһүт, уһуйааччы Василий Винокуров үйэлэр алтыһыыларын кэрчик кэрдиис кэмнэрин үҥкүүнэн туруорбута. Сыанаҕа көрсүҥ Василий Винокуров ыччаттарга туруорбут бастакы үҥкүүтүн баяҥҥа доҕуһуоллуур Данил Алексеев. Эһиги Василий Винокуров ыччаттарга туруорбут бастакы үҥкүүтүн көрөн, ахтан санаан аастыгын. Баяҥҥа доҕуһуолаата Данил Алексеев. Дьэ, билигин болҕомтобут экраҥҥа ол курдук Российскай Федерация уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, Кыталык народнай үҥкүү ансамблын төрүттээччитэ, Душа России бириэмийэ лауреата Василий Павлович Винокуров. Көрүөҕүҥ. Сөрүүн тыллаах быстах былыттан самыырдаан ааһар Майабыт дьонугар-сэргэтигэр истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Мин айар үлэм аартыгар икки Мэҥэ Хаҥалас сүдү дьоннорун көрсөн ааспыт дьоллоохпун. Устах Избеков биһиги коллективпыт саха тыыннаах буоларыгар уонна кини өр сылларга профессиональнай сыанаҕа үлэлээбит буолан, бу биһиги профессиональнай таһыммыт үрдүүрүгэр улахан оруоллаах киһинэн буолар. Онтон Алексей Леонтьевич Попов биһиги сүрэхтээбит аҕабыт буолар. Кини Кыталык диэн ааты иҥэрэн, биһиги иннибитигэр үрдүк таһымҥа кэрдиис туруоран, бу үлэлээбиппит тухары үрдүккэ, кэрэҕэ тардыһыыбытыгар олук уурбута диэхтээхпин. Алексей Леонтьевич Попову кытта Дьылҕа Хаан ыйыытынан биһиги ыаллыы олорбуппут. Өссө биир сыл биһиги икки хостоох дьиэбитигэр кыстааммыт, кинилэр дьиэлэрэ ремоҥҥа барбытыгар, кини көрдөспүтүгэр биһиги биир кыһыны быһа биир дьиэҕэ олорон, алтыһан, кэпсэтэн, ипсэтэн ааспыттаахпыт. Мин саныырбынан бу икки киһи Устаах Избеков уонна Алексей Леонтьевич Попов иккиэн профессиональнай сыанаҕа үлэлээбит буоланнар, Мэҥэ Хаҥалас культурата үрдүк таһымҥа тахсарыгар, мэҥэлэр хайа үрдүгэр дэттэрэригэр кинилэр улахан оруоллаахтар дии саныыбын. Кинилэр культура, искусство эйгэтигэр таһым туруорбут дьоннорунан буолаллар диибин. Ордук чуолаан Алексей Леонтьевич Попов бу эйгэҕэ үлэлээбит буолан, кини культура тэрилтэтигэр уһуннук үлэлээбит буолан, кини бу манна олоччу быһаччы сыһыаннаах диэн этэбин. Биһигини кини ааттыырыгар улаханнык алҕаан турар, Майа дьонун-сэргэтин ортотугар аат аат буолуохтун, аат сыалын ситиэхтин диэн, ол биһиэхэ, ол суруйбута күн бүгүҥҥэ дылы биһиэхэ кэриэс быһыытынан уурулла сылдьар уонна бу Алексей Леонтьевич уопсайынан тугу эппитин, тугу санаабытын бука барытын суруйан, бэлиэтээн хаалларар идэлээх эбит. Кини биһиги дьикти баҕайы буолбута Нина Николаевна Васильева Хабаровскайтан институту бүтэрэн, мин Кемеровоттан институту бүтэрэн кэлэрбитигэр Алексей Леонтьевич ровно уурайбыта. Онон биһи киниттэн эстафетаны туппут дьоннор курдук буолабыт. Онон мин туох эрэ ыарахан боппуруос үөскээтэҕинэ, бу культура эйгэтин үчүгэйдик билбэт киһи саҥа үлэбин-хамнаспын саҕалыырбар бу Алексей Леонтьевичтэн элбэх сүбэни-аманы ылар этим. Онон кини Кинини ыҥыраннар бу улахан тэрээһиннэр буоллахтарына режиссер быһыытынан тутталлар этэ. Онон Кыталык аан бастаан аатырбыт республика бастыҥ концера дэттэрбит аатырбыт улахан бу фестивалыгар Аммаҕа ыытыллыбыт иккис фольклор фестивалыгар 1979 сыллаахха бу концеры туруорааччы режиссерунан Алексей Леонтьевич Попову ыҥырбыттара. Ону кини наһаа бииргэ бары түмсэммит Мэҥэ Хаҥалас дьоно эһэргэтэ бу культура сыһыаннаах дьоннор бука бары түмсэммит наһаа үчүгэйдик үлэлээбиппит уонна ситиһиилээх буолбуппут биллэн турар. Ол онтон Кыталык төрөөбүт күнэ ааҕыллар. Аны ол онно кини бу программатыгар Нина биһиэхэ оҕолоругар, ыччаттарыгар махтанан, истиҥ иһирэх тыллары суруйбута бука барыта баар. Уопсайынан кини биһиги үөрэҕи бүтэрэн кэлэрбитин методист диэн идэлээх оттон кини кини штатка үлэлииһидэр быһылаата онон кини туох буолбут ыытыллыбыт тэрээһини бука барытын иһэн бука барытын күнүн ыйын суруйан сценарийын суруйан уонна бүтэһигэр бу, бу тэрээһин хайдах барбытын барытын суруйан хаалларар идэлээх эбит этэ. Ол суруктар бичиктэр билигин ханна баалларын мин чуолкайдык билбэппин. Холобур, ол бааллара буоллар билиҥҥи үлэһиттэргэ улахан туһалаах буолуо эбитэ буолуо диэн. Уонна то куруук мин киниэхэ ыалдьыттыы кэллэхпинэ, кинини кытта алтыһа кэллэхпинэ биир, биир чаас диэн кыра буолар этэ, биһиэхэ оҕонньору кытта уһуннук киэҥник кэпсэтэн, сэлэһэн барар буолар этибит. Онно киирдэххэ хайаан даҕаны кини литературнай хаһыаты бу цитаталыы аннынан тарда-тарда быһааран, барытын суруйа олорор буолар да бу культура үлэһитигэр сүрдээх эрудициялаах туох баар бу Советскай Союз бастыҥ артыыстарын, режиссердарын олохторун-дьаһахтарын иҥэн-тоҥон барытын бааһырсыбыт бу улахан таһымнаах культура үлэһитэ буолар. Ону оонньоон биһиги культура үлэһиттэрэ убайбытын ытыктааммыт Мэҥэ Хаҥалас культуратын таҥарата диэн ааттыыр этибит. Ону кини тугу барытын киниттэн, ото бэйэтэ дэгиттэр бу уус-уран айымньыга бары өттүттэн дэгиттэр талааннаах буолан уонна хайда эрэ барыта барытын билэр-көрөр, киэҥ билиилээх киһи буолан кинини хайда эрэ курдук таптаан биһиги эдэр дьоннор ааттыырбыт эбитэ буолуо. Уонна оттон майалар биһиги куруук сүрэхпитигэр-быарбытыгар баар Майа Хайына диэн ырыабыт үйэлэр хаастар тухары ыллана турдун, Майалар биһиги ол ырыанан ити этэллэрин курдук сайда, үүнэ туруоххайын диэн бар дьоммун ыҥырабын. Российскай Федерацияны Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ, Кыталык народнай үҥкүү ансамблын төрүттээччитэ Василий Павлович Винокуров хайдах курдук истинник иһирэхтик ахтан санаан ааста. Оттон бу аныгы үйэ сиэринэн билигин олус олох сайдан, кинилэр билигин холобур айаҥҥа да сылдьаннар, эҕэрдэлэрин ыытаннар, хайдах эрэ бу бүгүҥҥү биһиги бу бырааһынньыктыыр тэҥҥэ кэккэлэһэ олорор курдуктанан ытыс дохсун тыйан бэлэхтиэххэйиҥ. Чэ, оттон дьэ наһаа үчүгэйдик биир бэйэм биллим. Ол курдук Кыталык диэн народнай ансамбл аатын Алексей Леонтьевич Попов биэрбит. Ону баҕар биирдэ мин өркөн ыйытыыга ыйытарым дуу. Бу Кыталык народнай ансамблы аатын ким толкуйдаабыта диэн баран түөрт киһи аатын суруйан кэбистэхпинэ ону таайыахтара буллаҕа дии холобур дии эһэ була бары билэн олороҕут аны туран сөп көрдүк сценаҕа кыталык народнай үҥкүү ансамблын толоруутугар кыталык үҥкүүтэ уус-уран салайааччы Саха Республикатын култууратын туйгуна Александра Соловьева Кыталык норуот өйгө ансамблын толорутугар ансамбл визитная карточкатын диэри кыталык үкүүтүн илэ харахпынан көрдүбүт. Ытыс досун булуктун салайааччы Саха Республикатын туйгуна Александра Соловьева. Алексей Леонтьевич бэйэтин талан ылбыт идэтигэр бэриниилээх, үрдүк билиилээх, хайа да хайысхаҕа, ол эбэтэр жанрга барытыгар толорор маастарыстыбатын чочуйан, чыпчаалга тириэрдибит профессиональный специалист, артыыс, мелодист буолар. Кини үтүө уопутунан үлэбитин байытыаҕыҥ, бэйэбитигэр саҥаны киллэриэҕиҥ диэн туран, кэпсэтиигэ ыҥырыаҕыҥ Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитин, култуура министерствотын геокультурнай сайдыы институт методиһын, биир дойдулаахпытын Саргылаана Савична Адамованы. Дьэ, Саргылаана Савична. Үтүө киһи буолла. Дьоро киэһэнэн эҕэрдэ буолуохтун, наһаа үчүгэй истиҥ иһирэх көрсүһүү буола турар. Онон дьэ, эн, оттон Алексей Леонтьевич туһунан элбэҕи кэпсиир буолуохтааххын. Этэн аһардылар итиэн ийэҥ Прасковья Адамова, Прасковья Павловна бииргэ үлэлээбиттэр эбит, онон араатан кэпсиир элбэх буолуо. Чаны быһа тардыгын. Ол гынан баран онтон сөп, сөп, дьэ. Эн сценарийгынаар элбэх халыҥ сценарийдаах таҕыстым. Онно кэбит. Так, мин оттон олох кылгастык эмиэ бириэмэ баран иһэринэн сибээстээн кинини мин кыра эрдэхпинэ куруутун Анарын аас строгай, ол гынан баран күллэҕин ис иһиттэн иэйэн, манна кычыгылана-кычыгылана күлэр сирэйин манна көрөн астыыр буолбат да. Оннук гынааччы. Ну бу быйыл Диибэ баҕайдык ыам ыйын бүтэһигэр бэс ыйын саҥатыгар арай эмискэ баайы түүл түһэт. Түһээтэхпинэ эргэ ырдыкааҕа сылдьыбыт киһи бөҕө мустубут эстафета буолаары турар курдук. Ону мин былааны кыра оҕо курдукпун ити Оттон туох кулиса кэннигэр турар курдукпун манна дьэ хор турар. Дьэ уонна Алексей Леонтьевич режиссер духа сылдьар. Мин вообще өйбөр да бохпун ол хантан эмискеччи баҕаннык түлбэт кинини түһэн көрдүм. Маннык гына гына дьэ туох эрэ диэки кэпсии турар онтон мин манна ойоҕоско турам этэбин Алексей Леонтьевич эн быйыл юбилейин дии диэтим. Мин мыннар юбилей туһунан, били мероприятие тэрээһин туһунан ханыр буоламмын буолуо хадыр түлбэр инниктен ыйыттым. Аа, билэбин, билэбин, үлэлиэх сылдьабын диэн баран аттыбынан мына ахан хаалла. Клетчатай пиджактаах сылдьар инник. Аха, уонна былыргы тии били театр артыстара. Олох маннык курдук уонна ис иһиттэн кычыгылана кычылына күлээччи. Ары тордуор оннурук серьезно булааччы. Олох киһи чугаһаабат үлүгэрэ булааччы. Ону инти хатар нүктүүрдэһэн бараммын Борис Алексеевичка эрийдим. Дии, Борис, өйдүүгүн? Быйыл аҕабыт сүүс сыла. Кинигэ таххыбыта биэс сыла. Онон хайдах эрэ мэҥэҕэ эрэ буолбакка республика таһымыгар таһымыгар бу улахан гылыыба, культураҕа улахан гылыыба. Мэҥэ Хаҥалас эрэ култууратыгар буолбакка эрэ Саха сирин культуратыгар барытыгар кини 100 сыллаах официальнай дататыгар Куоракка улахан тэрээһиннэ оҥоруохха диэн буолла. Дьэ кэпсэттибит, онтон суосун мероприятиетар көрсөммүт өссө чопчулаатыбыт, онно үчүгэй баайтык бахтыы киэһэтэ, ону таһынан син биир республиканскай таһымнаах улахан тэрээһин буолуохтаах дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, кини бу тыа культуратын профессиональнай таһымҥа таһаарсыбыт киһи буолар биирдэстэринэн. Ону, ону ол диэммит биһиги быйыл бахсынньыга культура управлениетын кытары кэпсэтэн олоробут. Ахсынньы ыйын ортотун диэки Илин эҥээрдэр культураларын үлэһиттэригэр анаан, методистарыгар анаан улахан түһүлгэтэ оҥоруохха диэн буолла. Онно кини краевед быһыытынан, краеведение, искусствоны культура памятниктарын сөргүтүү уонна харыстааһын өттүгэр холбоһон краеведение ити барыта биир буолар. Ону таһынан фольклор. Киниэхэ манна баҕар сорохтор билбэккит буолуо. Кини бу илин эҥээр улуустарынан экспедицияҕа бэйэтэ сылдьан бу боростуой культура үлэһитэ. Ол иһин мин бу культура үлэһиттэрэ бу истэн олорбутун эмиэ этэбин. Күннээҕи үлэҕитинэн эрэ холобура муҥурдуммакка Бу Алексей Леонтьевич опытын ылан, кини бэйэтин профессиятын, бэйэтин таһымын бэйэтэ үрдэппит киһи буолар. Эттигит диэн, нуотаны билбэт эрээри нуотаны бэйэтэ үөрэппит диэн. Һэ? Онно бу кинигэтэ суруйар хас биирдии ырыаһыт тыа культуратын ырыаһыта да буоллун, ыллыыр сыанаҕа таххар булан нуотаны билиэхтээх диэн. Суруйан турар итиннэ кинигэтигэр. Ол аата хас биирдии ырыаһыт ыллыырын сөбүлүүр ырыа куттаах киһи нотаны билиэхтээх, нотаны үөрэтиэхтээх дьон. Ол иһин кини бэйэтэ эмиэ нотаны үөрэтэр. Хэп кинини ким даҕаны бу музыкальнай школаҕа даҕаны, училищеҕа даҕаны үөрэппэтэх буоллаа диһэ. Ол иһин ма хайдах эрэ инникти саныыбын. Аны туран буллаҕына Мэҥэҕэ олоҥхону уонна мэҥэ ырыатын-тойугун, норуотун ырыатын-тойугун, норуот ырыаларын муспут, хомуйбут киһинэн буолар. Эһи билэҕит, кини муспут ырыалара бу Америкаҕа Гарвардскай университет библиотекатыгар хараллан сытар. Киэн туттуохтааххыт мэҥэлэр. Ол иһин бу 100 сыл юбилейа ааста диэн буолбакка 100 сыллаах юбилей старт буолуохтаах. Мэҥэ культурата өссө атын хайысханан, атын таһымга таххарыгар бу ахсынньыга буолар мунньах улахан олох туох ылыахтаах концепция. Онно 105 сыллаах юбилейын былаанын торумнаан кэбиһиэхтээхпит. 5 сыл түргэнник ааһар. Ол иһин бу бу Гарвардскай библиотеканы кытары сибээскэ таххан кини хомуйбут ырыалар тоҕо биһиэхэ суоҕай кини хомуйбут ырыалара? Төһөлөөх ырыаны саха норуотун бу заречиелар эптиилин эҥээрдэр ырыаларын хомуйбута буолуй? Аны туран буолла остуоруйаһыт сэһэнньит быһыытынан былыргы сэһэнни эти номохтору барытын хомуйбут киһи буолар. Ону итини барытын бэйэбитигэр ылыахпытын наада. Хайдарыкынан сыл садаача туранаммыт, ол иһин ахсынньытааҕы мунньахха бу саалга олорор дьоннор мин интэриэһиргээн кэлэҥҥит кыттыыны ылаххыт диэн мин, мин эрэлим улахан. Кини бу Дмитрий Тихонов эппитин курдук, Саха сирин манна олох сурунаммытым Мэҥэ Хаҥалас культуратын таҥарата диэн этэр. Улахан этиити. Уонна чаҕылыйар чолбон сулус диэн. Иччи улахан киһибитин холобура киэҥ соҕустук, дириҥ соҕустук кини билиитин, өйүн-санаатын биһиэхэ хаалбыт духовнай нэһилиэстибэтин бэйэбитигэр иҥэриниэх тустаахпыт, ону уонна тарҕатыах тустаахпыт Георгий. Уонна бу маны зрителлэри көрөн олороммун эйигиттэн тылгын ылахпын баҕарабын. Так, свидетелей много диэптэ. Тоннук чахчы бу маннык чулуухан киһи аата киэҥ эйгэ тахсарыгар биир бэйэм оттон сөбүлэһэн баҕа була үөрүүнү кытта һэт. Онон дьахайтах буоларын көрүөхпүт. Онон Саргылан Савична бүгүн кэлэн наһаа үчүгэйдик эмиэ бу дьонуҥ аатыттан, бэйэҥ аакыттан Алексей Леонтьевич туһунан истинник иһирэхтик ахтан ханан ааспыккар махтанабыт. Саха Республикатын культуратын үтүөлээх үлэһитэ Саргылана Адамова. Алексей Леонтьевич сиэн кыыһа Марфа Попова фортепианоҕа толоруутугар Иоганн Себастьян Бах Инвенция номер 8 салайааччы Саха Республикатын үтүөлээх үлэһитэ Светлана Маркова. Болҕойон истиэҕиҥ Алексей Попов хаан уруу аймаҕа сиэн кыыһа Марфа Попова оонньуур. Марфа Попова, Алексей Леонтьевич Сенкига, эсэтигил. Эдэркээн музыкальный эсэтигил ытын тахсыттыһынан. Марфа Попова. Молодец уже. Эҕэрдэ. Сәптері, салгыы Алексей Леонтьевич Саха СССР народнай артыыһын, киэҥник биллибит мелодиһын, элбэх умнулубат образтары айбыт, аатырбыт драматическай артыыһын, саха норуотун кутун-сүрүн туппут, улахан сыана маастарын Христофор Трофимович Максимовы кытта бииргэ алтыспыта, үлэлэспитэ. Сэһэргэһиигэ ыҥырабыт биһиги Христофербин Христофор Максимов уолун Иннокентий Христофорович Максимовы. Эрэн, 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 деп ағасы. Эҕэрдэ, Иннокентий Христофорович. Баһаалыста дьэ бүгүҥҥү биһиги дьоро киэһэрдиэ кэлбиккэр махтанабыт уонна тон. Аҕаҥ саха норуота оттон сүгүрүйэр ытыктыыр киһитэ Киристэпиэр Махсыымап уонна бу Алексей Леонтьевич Попов дьэ доҕордуулар этэ диэн билигин даҕаны уос номоҕо буолан кэпсэнэр. Ону эн дьэ кыратык көрбүт-истибит киһи быһыытынан кэпсээ эрэ. Мин күтүө киэһэ ааммын. Мин биир үрдээх бэйэбин дьоллоох киһинэн так сананабын. Ол диэтэххинэ мин аҕам артыыс Ньурбаннан Үөһээ Бүлүүннэн, Дьокуускайынан Накаас ядр аһыллыбыт сиригэр төкүрүлээбит киһи. Ону манна эмиэ үлэлээбитэ Амма айаҕа. Мин бэйэм бу манна өрөөбүт киһибин. Манна төрөөбүтүҥ? Мин үрдээх дьоллоох күн такартыыс Мин аҕам такартыыс буолан туох да элбэх такартыыстар такатталарыгар үөскээбит киһибин. Ол иһин үрдээҕин такартыыстары үчүгэйдик билэттиибин. Ону мин өйдүүрбүнэн ити Мин оскуолаттан иһэрмин лоток эбиэттээн ааһардым ол дьиэҕэ. Онно мин ийэм баар буолааччы, мин аҕам уонна дьиэ аттыгар саас үһүн төкүүһү буолан олороон мин аҕам Табайааҥҥа оонньуур этэ уонна ыллыыр этэ. Уонна үһүөн ыллыыр этилэр. Ону уонна Таакөлөнтө Талита Леонтович ыллыыр этэ мин аҕам ону бу оонньуу туох уруйар этэ. Нотаҕа? Аа, нотаҕа. Уруй түһэрэр. Ол аата мин ол Алексей Леонтьевич тугун мелодиятын туох кирэбит. Сурукка тиһэр. Диктант курдук суруйан ылар. Сөп, сөп. Инньэ гынан ол Алексей Леонтьевич такырыатын туох иттиэ такол тынан өй уопал бу билиннэ диэн Уонна ити Ото кинилэр холобур Иннокентий Христофорович холобур ырыаларын били биир куттаах дьон буоллахтара дии иһин биир били хахалыы ырыаны тойугу сэргиир хиҥэрэр дьоннор иннигинэн гынан ырыаларын да туох хороҕор майгыннаһан ылаллар быһалаах ту ити мин ханна көрдүм этэ мин диэн майгыннаһаллар киһи холобур хайдары майгынатын ылар дии кинилэр бэйэ бэйэлэригэр Уонна Алексей Леонтьевич туох үрдээх туох киһитэ кэнсиэркэ конференция быһыытынан туохта мин өйдүүрбүнэн ити Үөһээ Бүлүүсэ Уус-Алдан артыыһа Хапырин диэн баарда. Бу туох да уол оҕото. Ол уоллун ээ ол ол киһилиин тахханнар иккиэн уочарат уочарда икки конференциялыыр этилэр. Наһаа үчүгэй дии. Уонна ити манна баар туга туга хаартыската. Инне биир хахалы эттэххэ биир дьахтардыын такыллыы турара баар. Ким ну Маша диэн. Мин фамилиятын Өйдөөбөппүн команда Татымаша диэн. Ити инни көрөн ити дакыдьык иккиэн ылыыр этилэр. Онтон кеми кэлин театр абыллыбытын кэннэ биһи Ботуоха Якутскайга кэлбиппит. Онтон онно ити Маарпа, тетя Маарпа диэн баарда. Үөһээ Бүлүүгэ. Мин ийэбин кытта Ботуоха костюмернай сыахха үлэлиирдэ. Мин аҕам, мин ийэм онно как зап үлэлиирдэ, заведующий. Марфа диэн Борис ийэтэ костюмернайга үөрэммит. Онтон үрдээх подругалылар да. Ийэҕин кытта. Ийэбин кытта. Марфа. Марфа уу та отчествотун наҥаспит. Тону бырастыгын. Аамай бүтэйик тутуоттыым төссүм диэн манна Тыкырдакааҕа биир сайын мин аама юбилейын так оҥорбута. Иинэн саҕалан ыыппыта да? Бу уот параҕынан иин тохтунна. Уот барбыта туохта туох эрэ буоллаабыттара. Төгүрүк күнү Вот оннук Мин өйдүүрбүнэн Өрүктөлүөнтүбүс бу туох артыыс киинэ билэбин. Как артист. Артист будет. Дьэ, Иннокентий Христофорович, бүгүн биһиэхэ кэлэн Алексей Леонидовичтыынан кэпсээбиккэр, ахтыбыккар махтал. Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын туйгуна, баһаалыста, Киризабер Максимов буола Иннокентий Христофорович Максимов. Наһаа үчүгэй Мин кини аҕатын биллэн турар тыыннааҕы көрбөтөх ыччаппын ол гынан баран дии хроникалары хаасылары көрдөхпүнэ уолаттара иккиэн Иннокентий буоллун Трофим буоллун олуһун аҕаларыгар маарынныыллар эптэ онон наһаа үчүгэй күндү дьоммут Алексей Леонтьевич кэпсииринэн Христофор Трофимович Максимовы кытта уһун сылларга бииргэ сэмдэйдэспит киһи Христофор Максимов саха театральнай уонна музыкальнай искусстволарыгар биллэр суоллаах-иистээх. Дьэ ол иһин ханнык эмэ уобараһы оонньоотоҕуна, хайа эмэ ырыаҕа мелодия суруйдаҕына, онуоха эттиин-хаанныын бэринэн туран айааччы. Ол да иһин кини айбыт уобарастара, мелодиялара киһини тардар, долгутар ураты күүстээхтэр диэн ахтан турар. Чоттон билигин биһиги Народный поэт Леонид Попов тылларыгар Алексей Попов мелодиятыгар «Ханна көрдүм этэй мин» диэн ырыаны биһиги талааннаах ыччаппыт Саха Республикатын култууратын туйгуна Виталий Никифоров толоруутугар истиэҕиҥ. Амтанынан туйгуна, биллэр олоҥхоһут талааннаах ыччат Виталий Никифоров. Алексей Леонтьевич Мэҥэ Хаҥалас култууратын устуоруйатыгар култуура таҥарата диэн мээнэҕэ эппэтэхтэрэ кинини. Чаҕылыйар чолбон, суолдьут сулус, муҥутуур үчүгэй холобур оҥостон элбэх култуура үлэһиттэрэ Алексей Леонтьевич эрэлин, алгыс тылларын кынаттаахтык тутан, чиэстээхтик үүнэр көлүөнэни эдэр ыччаты айарга-тутарга үөрэтэллэр, такайаллар. Кыталык народнай үҥкүү ансамблын толоруутугар Саха Республикатын култууратын туйгуна Алена Давыдова туруоруутугар Тэбэнэт уус-уран салайааччы Саха Республикатын култууратын туйгуна Александра Соловьева. Тэбэнэт үҥкүү. Кыталык народный үҥкүү ансамбла. Уус-уран Саха Республикатын культуратын туйгуна Александра Соловьева. Олус үчүгэй тэбэнэтин күнү көрдүбүт. Оттон дьэ Алексей Леонтьевич ырыа айааччы быһыытынан айбыт ырыалара дьоҥҥо-сэргэҕэ, интэриэстээх идэтийбит дьоҥҥо, ырыаны таптааччыларга сэҥээриини ылыан ылар. Иннокентий Сосин тылларыгар Алексей Попов мелодиятыгар «Хара харах» толорор республикатааҕы ырыа күрэхтэрин хас да төгүллээх лауреата Михаил Санников. Хара хара көмүл ханна баргын билигин хаан хаан көрөбүн кэрэхсэллэ бэйэбин Үөрэ-көтө кэпсиирин үлэ-үрэ туһунан онтон ол долгуйан. Субу барды көрөбүн Сырдык оҕун иһигэр Өйдө олус чугастык Тапталлаҕын сүрэҕэр Өйдө куруук чугастык Тапталлаҕын сүрэҕэр Республикатааҕы ырыа күрэхтэрин хас да төгүллээх лауреата Михаил Санников. Баяҥҥа доҕуһуоллаата Данил Алексеев. Ханнык баҕарар киһи олорор олоҕор суол хаалларар, аатын ааттатар, төрөөбүт дойдулаах, төрөппүт оҕолоох. Сыанаҕа ыҥырабыт Алексей Леонтьевич Попов төрөппүт уолун Борис Алексеевич Попову. Уонна бүгүҥҥү бу биһиги дьоро киэһэбитигэр улуустааҕы халта кэлэн олорор, ол курдук Мэҥэ Хаҥалас улууһун баһылыга Дмитрий Иванович Тихонов кэлэн ыалдьыттыы көрө-истэ олорор. Оннортон администрациятыттан эҕэрдэ тылы этэргэ ыҥырабыт Мэҥэ Хаҥалас улууһун култуураҕа уонна духовнай сайдыыга управлениетын салайааччытын Анна Руслановна Исакованы баһаалыста. Так, бастатан туран үтүө киэһэнэн күндү Майам олохтоохторо, ыҥырыллыбыт ыалдьыттар уонна бу тэрээһини ыыппыт, кыттыбыт дьоннорго улахан-улахан мин бэйэм уонна дьиэ кэргэним аатыттан оҕолорум, дьонум, аймахтарым ааттарыттан бу биһи эһэбитин үйэтитиигэ улахан суолтаны биэрэҥҥит бу киэһэ кэлэн манна бары сүүйбатык биэһин татаарсыбыккытын татаарсыбыккытыгар улахан улахан махталбын тиэрдиэм баҕар. Ытыкыдьык биһи эһэбит аҕабыт Алексей Леонтьевич бу олоҕун барытын бу биһи Мэҥэ Хаҥалас эрэ буолбакка республика культурата уус-уран самодеятельноһа сайдарыгар онно биэрбитэ кинитин саамай атын этэр этиидэ диэн самодеятельная культура искусство тугу профессиональнай искусствоны кытта искусствоттан туох да хаалы уратыта суох киниэхэ более чугас буолуохтаах диэн онно наар ол туһугар кинигэ ыалдьар этэ эбитэ. Оннуттан бэйэтэ эппитэ биһиги бастаан саҕалыырбытыгар бу төрдөнүс сыллартан сэрии кэмигэр игин бастаан самодеятельность саҕалыырбытыгар туох да музыка музыканы да билбэт этибит наар айахпытынан ыллаан музыканы үтүктэн оннук Туохтаабыт дьыыппыт диэри онтон дьэ бу кэнники сайдаммыт биһиэхэ билигин народнай ырыа коллективтара, үҥкүү коллективтара, народный театр баар буолла. Онно тиийэ сайынна диэн, олохпут сайынна диэн. Уонна бу бэйэм оройуонум салалтата үлэбин наһаа өйдөөн, убаастаан, Наһаа өйөөбүтүгэр улахан махталбын тиэрдэбин диир этэ эттэ. Оччолорго кырдьык оройуон салалтата наһаа өйүүр этэ, билигин даҕаны ол баар салҕанан бара турар. Онон мин отон баҕарабын диэн маннык культура, Мэҥэ Хаҥалас культурата өрүү сайда, чэчирии турарын туһугар. Бэйэм баҕа итинник. Бастатан туран бүгүҥҥү бу үтүө мааны киэһэҕэ бүгүҥҥү биһиги тэрээһиммитигэр манна кэлэн олорор бүгүҥҥү дьоро киэһэбитигэр кыттыспыт күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ культура управлениетын салалтатын аатыттан итии истиҥ эҕэрдэбин уонна махталбын тиэрдэбин. Уоннаттан бу тэрээһиммит дьигинэн Алексей Леонтьевич төрөөбүт ыйыгар ыам ыйыгар ыытыллыахтаах этэ. Ыам ыйын бүтэһигэр былаан быһыытынан Онон убаастанар биричиинэнэн бу күһүҥҥүгэ көһөрүллүбүтэ. Бастаан былаан быһыытынан ахтыыта туһунан музейбыт дьиэтигэр уонна киэһэ өттүгэр манна кэлэн маннык кэнсиэр көрөн ыытыахтаах этибит. Онуттан бу бүгүн биһиги барытын бииргэ холбоон биир улахан тэрээһин гыммыппыт. Мин саныахпар өссө ордук хайдах эрэ истиҥ-иһирэх үчүгэй буолла табылынна дии саныыбын. Оннук ини. Кыратык уһун соҕус буолла буолуо, оттон ол гынан баран киһи төһө баҕарар өссө истэ, саныы, ахта олоруон курдук дии. Онон бу тэрээһиҥҥэ кыттыспыт бука бары айар куттаах дьоммутугар, ырыаһыттарбытыгар, айар коллективтарбытыгар улахан махтал буоллун. Бүгүн ыраахтан кэллилэр, бүтэйдээхтэн суолу-ииһи бэйэҕит билэҕит, көрөҕүт. Сорохтор кыайан кэлбэтилэр хомойуох иһин. Дьэ ити курдук бүгүҥҥү тэрээһиммит мин саныахпар үчүгэйдик ааста. Бу Алексей Леонтьевич Попов үйэлээх үбүлүөйүн биир улахан сүрүн тэрээһинэ буоллар. Уонна иһиттигит Саргылана Саввична биһиэхэ улахан сыал-сорук туруорда. Ол курдук оттон ахсынньы ыйга 13 чыһылаҕа Алексей Леонтьевич Попов үлэтин тарҕатар сыалтан Илин эҥэр улуустарын культуратын үлэһиттэрин төһө кыалларынан барыларын түмэн хас да хайысханан арахсан манна эмиэ улахан мунньах, форсайт, сессия улахан тэрээһин буолуохтаах. Онно эмиэ оттон бүгүҥҥэттэн саҕалаан то бэлэмнэммиппит номнуо ыраатта уонна бу бүгүҥҥэттэн саҕалаан аны ол тэрээһиммитигэр күүскэ дьэ түһүөхтээхпит. Сөп, чэ, уонна оттон ити салгыы биллэн турар бу сүүс сылынан бүтэн хаалбаппыт, салгыы ити аны НВК-ҕа эҥин тахсар буолуох быһылаах, биир эмиэ биэриигэ. Дьэ ити курдук салгыы оттон улуу киһибитин аатын ааттатар үлэ-хамнас иһигин быспакка салҕанан бара туруоҕа дии саныыбын. Ини барытын этэн туран, бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ күүс-көмө буолбут дьоммутугар культура управлениетын аатыттан махтал суруктары туттарарбын көҥүллээн. Махтал суругу туттарыахпын баҕарабын Алексей Леонтьевич уолугар Борис Алексеевичка биһиэхэ мунньах бөҕөтүн тэрийбиппит, сотору-сотору мустан сүбэлэһэбит, амалаһабыт, онно барытыгар кини сүбэ-соргу буолан ини гыныаҕыҥ, маны гыныаҕыҥ, инник буолуо этэ, манныгы сөбүлүө этэ диэн бэйэтин санаатын биллэрэн куруук биһигинниин бииргэ үлэлэстэ. Онон махтал суругу туттарарбын көҥүллээх. Бүгүҥҥү киэһэбитин кэлэн киэргэппит Мария Дмитриевна Лукинаҕа махтал суругу туттарарбын көҥүллээн. Саргылана Саввична Адамоваҕа биһигини куруук дьэ бу маннык тэрээһин ыытыахха, ини гыныахха, маны гыныахха диэн эмиэ ыйааччы, кэрдээччи, ытыктыыр убаастар киһибитигэр. Раиса Иннокентьевна Винокуроваҕа, пожалуйста. Иннокентий Христофорович Максимовка эмиэ бүгүн кэлэн биһиги улуу киһибитин ахтан санаан бүгүҥҥү киэһэбитин киэргэппитигэр махтанан туран. Афанасий Никифорович Протодьяконовка, баһаалыста. Наһаа үчүгэйдик тойук туойан иһитиннэрдэ дии биһиэхэ сөхтөрдө. иилээн-саҕалаан ыыппыт өссө истиҥ иһирэх эйгэни олохтоон бүгүҥҥү киэһэбитин наһаа үчүгэйдик киэргэппит. Эһиги бука бары таптыыр киһигитигэр, убаастыыр киһигитигэр Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа биир бар суох чаҕылхай үлэһитигэр, телевидение, радио туйгунугар көмүс микрофон диэн бириэмийэ хаһаайыныгар Георгий Ефимович Белоусовка улахан махтал буоллун доҕоттор! Георгий, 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 пожалуйста, барыма. Уонна бу эйиэхэ дии бэлэмнэнэргэр диэн кинигэ ыыта сылдьыбыт дии. Онтукайбытын төттөрү аҕалаар диэн бүгүн аҕалтарбыппыт. Уонна бу биир, биир устуука кинигэ хаалбытын булан ыллыбыт. Э? Онон була Георгий наһаа улахан библиотекалаах. Ол библиотекаҕын өссө байыттын диэн бу сэдэх кинигэбитин эйиэхэ бэлэхтиирбит. Уонна бүгүҥҥү дьоро киэһэбит режиссеругар Галина Васильевна Эверстоваҕа эмиэ наһаа үчүгэй киэһэни биһиэхэ бу тэрийэн ыыппытыгар махтанан туран махтал Болҕомтоҕут иһин махтанабын. Бука барыгытыгар дьолу-соргуну, чэгиэн туругу, бары үтүөнү баҕарабын. Барҕа булутун доҕоттор. Оттон тарҕаһыма тарҕаһыма еще бүтэлли. Онон Мэҥэ Хаҥалас салалтатыгар өсөбүгэй ытыы тохсутуйа буолуохтун доҕоттор. Барҕа махтал. Саха норуота киэн туттар ытык-мааны кырдьаҕаһа, саха СССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, бэйэтин кэмигэр биллибит-көстүбүт талааннаах артыыс, Уус-уран самоидельность сайдыытыгар төрөөбүт-үөскээбит улууһугар бэлиэ суолу хаалларбыт саха бастакы мелодистарыттан биирдэстэрэ, норуот айымньытын ырыатын-тойугун сүрэҕин быарыгар дириҥник иҥэриммит уонна айар талаанынан эдэр ыччакка, үүнэр көлүөнэҕэ тиэрдиспит төрүт култуураны төрдүттэн билээччи Алексей Леонтьевич Попов албан аата махталынан ааттаныаҕа, үйэлэргэ эҥсиллэн иһиллиэ, дуораһыйа туойуллуо. Онон сцена көрсүн Кыталык үҥкүү ансаамбыла. Кыдалык үҥкүү народнай ансамбла. Алексей Леонтьевич Попов үрдүк аатыгар сүгүрүйэн, биир дойдулаахтара, биир санаанан салайтаран, кини оҥорон хаалларбыт дьыалата, сырдык мөссүөнэ, кэлэр кэнчээри ыччакка ыҥырар сулус буолан салгыы саҥа саҕахтары арыйан, үүнэ үксүү турдуннар. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит бүгүн биһиги Саха АССР култууратын үтүөлээх үлэһитэ, биллэр артыыс, мелодист, фольклорист Алексей Леонтьевич Попов төрөөбүтэ 100 сылын дьэ олус үчүгэйдик, киэҥ далааһыннаахтык бэлиэтээтибит. Ытыс дохсун тыа буолуохтун доҕоттор. Оттон Бүгүн кини туһунан ахтыы этэн аһаралларыгар Алексей Леонтьевич наһаа үчүгэй конференция диэтилэр. Чахчы даҕаны оччотооҕу артыыстар бу Алексей Попов буоллун, Николай Баскаров, Гаврил Колесов кэнсиэрдэргэ сылдьаннар маннык конференциялыыллар эбит. Онон оччотооҕу дьон хайдахтаах курдук талааннаах дьон хайдахтаах курдук иэйэн-куойан ыыталлара буолуой туран ханыыбын эрэ. Онон биһиги эдэрдэр кинилэргэ биллэн турар олох тиийбэппит, ол да буоллар кинилэртэн элбэҕи үөрэнэбит уонна кинилэргэ дьулуһабыт. Онон дьэ бүгүн эһиэхэ иилээн саҕалаан ыыттым мин Георгий Белоусов. Өссө бүгүн наһаа үчүгэйдик истиҥник иһирэхтик көрсүбүтүгэр барҕа махтал буолуохтун Майа дьоно сэргэтэ уонна оттон инникитин даҕаны Оттон мэҥэлэр хайа түгэн диэн ааккытын түһэрбэккэ, култуураҕа олох ситиһиилэринэ турун. Барыгытыгар дьолу-соргуну, доруобуйаны уонна ситиһиилэри баҕарабын. Аныгы көрсүөххэ диэри Хаарскаҕа түһүү, пожалуйста, уопсай хаарскаҕа түһүү бу оҕолор фоннарыгар Алексей Леонтьевич Попов фонугар манна тураҥҥыт бары бүгүҥҥү күнү өйдүү-саныы сылдьарга хаарскаҕа түһэн эрэҥҥит үйэтитиҥ. Болҕомтоҕут иһин махтанабын.